Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Бүгүн оптуорунньук сарсыардата сарсыарда сэттэ чаас буолла. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэри үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит уһугуннарабыт эһигини бу үтүө сарда биһигини кытта Саха телевидениетын кытта бииргэ буолун диэн эһигини ыҥырабыт. Бу күн табыллар, бары сүрдээх сүдүк үлэлиибит, 100% диэн этиэххэ наада буолар. Уонна биллэн турар, үтүө тылларынан биһиги чугас дьоммутун уһугуннарыахтаахпыт. Бүгүн туох күнэй? Сүрэҕэлдьээмэҥ туруҥ уһуктуҥ бээһэ биһэс күтүн аан дойдуга сибэтиэй Балантыын күнэ. Ол эбэтэр тапталлаахтар күннэрин бэлиэтээбит буоллахпытына бүгүн бырааһынньыкпыт хитэри барар сөп. Ол эбэтэр бүгүн сулумах дьон күннэрэ эбит. Сулумах дьон күнэ. Биһиги эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бүгүн аан дойдуга операцияҕа үлэлиир медицинскэй сиэстэрэ күнэ бэлиэтэнэр. Манан сиэттэр ото биһиги ыалдьыттардаах буолуохпут, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Олус интэриэһинэй сонуннар, ону тэҥэ оттон сюжеттар, ыалдьыттар бүгүн кэлиэхтэрэ. Онон то биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Халлааммыт хадара бүгүн ыччы тымныйбыт курдук да? Тымныйбыт курдук киин куоракка, онон уонна туманнырыах курдук, эрээрин тумана хоох диэн этиэххэ наада буолар. Туманырыах курдук эрээри тумана Тумана хоох. Тумана хоох. Онон халлаан туруга хайдаҕый улуустарынан уонна Дьокуускайбытыгар ону билиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска төрдүн биир, күнүһүн 32, илин эҥэр төрдүн икки, күнүһүн 30, соҕуруу улуустарга 31, күнүһүн сүрбэ түөрт, Бүлүү бөлөх улуустарга 38, сүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, 35, арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 31, күнүһүн сүрбэ 4 градус буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга төрдүн 9, күнүһүн 31, Дьааҥыга 38, сарсыарда алта чааска күнүһүн 31, Хотугулуу арҕаа улуустарга 35, күнүһүн 31 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска төрдүн градус тымныы этэ. Гимейҥҥэ 39, аэропортка төрдүн. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар туманнаах буолуоҕа. Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ сэттэ, үрбэ 9 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Халлааммыт ити курдук оттон бүтэһик тымныылар арааската билэн хаалыҥ диэн этилэр быһылаах. Онон маннык чэбдик ыпыраас салгынынан хото тыыныҥ диэн эһиэхэ то биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Уонна оттон Хаҥа күнү хайдара ис-искититтэн сырдаан, үөрэн, бүгүн үлэлиибит, үөрэнэбит, олох салҕыы барар диэн сыаллаах-соруктаах туруҥ диэн этэбит. Оннуттан биллэн турар киһи сарсыарда көрсөөт даҕаны туох онун диибит. Оттон өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ анаан. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Гоголева. Дьокуускай аэропорда норуоттар икки ардыларынааҕы рейстэри көрсөр кыахтанна. Ил Дархан Айсен Николаев дойду суһал штабын салайааччытыгар вице-премьер Татьяна Голиковаҕа Дьокуускай аэропорда норуоттар икки ардыларынааҕы рейстэри көрсөргө бэлэм диэн иһитиннэриини ыытан турар. Маныаха федеральнай суһал штаб эрдэ биллэрбит хааччахтары түһүмэхтэринэн өһүлэр туһунан хоруйдаата. Онон олунньу сүрбэ биирис күнүттэн дойдуга аһаҕас хайысхаларынан Дьокуускай аэропорда самолеттары көрсөргө көҥүл ылла. Амма улууһун депутаттара бэйдиэ сылдьар ыттар боппуруостарынан Ил Түмэҥҥэ 498 нүөмэрдээх федеральнай сокуон уларытыытыгар бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Улууска бэйдиэ сылдьар ыттар ахсааннарын аҕыйатар инниттэн Амма нэһилиэгин дьаһалтата 2019 сыллаахтан быстах кэмҥэ ыты тутар пууну үлэлэтэр. Билигин манна сокуоҥҥа олоҕуран бары үлэни ыыталлар, стерилизация быһыы кэмигэр оҥоһуллар. Бу күннэргэ улуус депутаттара пуун үлэтин көрөн-истэн баран Ил Түмэҥҥэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Биһи этиэхпитин баҕарабыт бу хокуоҥҥа иһин биир уларыйыы киириэн наада, ону билигин олохпут ирдэбилэ көрдөрдө. Ол курдук билигин бу холобура сүрбэ аҕыстан 30 хонукка ылы бу ыт сылдьыбытын кэнниттэн бэйэтин сылдьыбыт эйгэтигэр төттөрү ыытан кэбиһэҕин диэн эмиэ хадара соччото суох диэхпин баҕарабын. Онно манна биһиги депутаттарбыт сөптөөх быһаарыныыны ылыныахтара диэн эрэнэбит. Сахалыы диктант кыайыылаахтарын олунньу уон ахсыс күнүгэр быһаарыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, сахалыы диктант саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр туһаайан быйыл тохсус төгүлүн ыытылынна. Итиэннэ бу сылтан толору онлайн көрүҥҥэ көһөн Zoom уонна YouTube платформаларынан тэрилиннэ. Туйгун сыананы ылбыт кыттааччылар сэмэй бэлэҕинэн бэлиэтэниэхтэрэ, тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн кыттааччылар билиилэрин таһыма үрдүк уонна сылтан сыл интэриэс үрдүүр. Сахалыы дьыктааны биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта быйыл тохсус төгүлүн ыытабыт. Zoom-ҥа кыттааччыларга барыларыгар сертификат туттарыллыаҕа. Ону таһынан туйгун уонна үчүгэй сыанаҕа суруйбуттарга бириис уонна диплом туттарыахпыт. Оттон Ютубка суруйбуттар тиэкистэрин бэйэлэрэ бэрэбиэркэлэниэхтэрэ. Диктант тиэкиһин биһи бэнидиэнньиккэ аналырыс.ру сайтка таһаарыахпыт. Саха сиригэр бүтүн дойдутааҕы 21-с Дельфийскай оонньуулар күрэхтэһии регионнааҕы түһүмэҕэ буола турар. Сүүмэрдиир тэрээһиҥҥэ 28 орто анал үөрэх кыһатыттан 204 кыттааччы сатабылын тургутар. Күрэхтэһии хас да хайысхалаах. Быйыл республикаттан таҥас дизайна диэн көрүҥҥэ аан бастакытын түөрт ыччат холонор. Сүүмэрдээһини ааспыттар төрөөбүт дойдуларын чиэһин муус устар ыйга Красноярскайга буолар күөн күрэскэ көмүскүөхтэрэ. Биһиги бу маннык күрэхтэһиигэ кыттарбыт наһаа наадалаах, оҕолор бу талааннарын көрдөрөргө, кинилэр ханнык уровеньҥа тахсан иһэллэрин көрдөрөллөрүгэр, билсиһэллэригэр, хайдалларыгар ити наһаа наадалаах. Ол курдук бу биһиги оҕолорбут үс компетенциянан, холобура бу именно ис өттүгэр биһиги кыттаммыт республика да конкурстарыгар уонна Россия да конкурстарыгар кыттан биһиги холобура бу технология моды биһиги манна площадка тэрийбиппит уже хаһыс да сыла буолла. Манна World Skills диэн ити хаҥа сүүрэн хаҕалыныаҕыттан ол кэмтэн хаҕалыыбыт. Спорт арбитражнай суута Камила Валиеваны Олимпиада фигурнай хаҥкылааһынын тус күрэхтэһиитигэр кыттарга көҥүлү биэрдэ. Олунньу 11 күнүгэр норуоттар иккардыларынааҕы допинг контролун агентствота Россия спортсменката Камила Валиева ахсынньыга туттарбыт теста куһаҕан көрдөрүүлээх диэн быһаарыы таһаарбыта, Олимпиада хамаанданан күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалааһынын көһөрбүтэ. Маныаха спорт арбитражнай суута спортсмен тус күрэхтэһиигэ кыттар кыахтаах диэн быһаарыыны таһаарда. ВАДА допинг утары аан дойдутааҕы агентство үҥсүүтүн утарда. Олимпиада фигурнай хаҥкылааһыҥҥа кыргыттарга тус күрэхтэһиитин кылгас программата бүгүн олунньу 15 күнүгэр, произвольнай программата олунньу 18 күнүгэр буолуоҕа. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут ити курдук, этэҥҥэ буолан аныгыскы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Сонуннары эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыахтын сөп. Олус элбэх сонун онно баар. Итиэннэ биһиги сыһырыбытыгар НВК Саха Play Market-тан хачайдыгыт биитэр App Store-тан. Бүгүн олунньу 15 күнэ, оттон бүгүҥҥү күнтэн Дьокуускай куоракка дьэ Дьокуускайга Ленин проспегар транспорт сыһыытыгар хааччахтааһын киириэҕэ. Онон бука бары болҕойуҥ, күөх экраҥҥыт саҥатын улаатыннарыҥ. Ленин проспегын Хабаров уулуссатыттан Краснояров уулуссатыгар диэри учаастагар хапытальнай өрөмүөн ыытылларынан сибээстээн, бу эбийиэккэ суол үлэтэ сөргүтүллэр. Онон олунньу 15 күнүттэн автобускыттар бигэргэтиллибит схеманнан сылдьаллар. Бу туһунан мэрия пресс-службата иһитиннэрдэ. Өрөмүөн үлэтэ ыытылларынан икки учаастакка транспорт сырыытыгар хааччахтааһын киирэр. Орджоникидзе болуоссаттан Курашов уулуссатыгар диэри уонна Октябрьскай уулуссатыттан Илин эҥэр маҕаһыыҥҥа диэри. Санатан аастахха, Ленин проспегын Кулаковскай уулуссатыттан Орджоникидзе болуоссатыгар диэри учаастагар хапытальнай өрөмүөн үлэтэ алтынньыга диэри түмүктэнэрэ былааннанар. Автобустар бу сылдьар схемалара онон ото бүгүн уларыйаллар, онон бука бары болҕомтолоох буолуҥ диэн көрөөччүлэргэ иһитиннэрэр. Салгыы бу хассарда эти-хааны уһугуннарар сэрээккэни үтүктүн биһигини кытта тэҥҥэ. Үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү хассырдааҥҥы дьарыкпытыгар биһиэхэ гантель наада буолуо. Бэйэҕитигэр сөптөөх ыйааһыннаах гантель ылаҕыт, холобура гантель суох буоллаҕына көннөрү уулаах бытыыкка да буолуон сөп. Или рис ду гречка ду пакеттара. Бу курдук ылабыт, үөһэ таһаарабыт. Уонна тыынабыт. Уонтан 15-ка дылы хатылыыбыт. Иккис көрүҥэ мах. Үөһэ таһаарабыт. Тыынабыт. Бу үс упражнение самай хүрүнэ диэн сиспитин көнөтүк тутуохтаахпыт. Гантельбытын үөһэ таһаарарбытыгар кулгаахпыт кэннигэр буолуохтаах. Илиибит. Уонна тыынабыт. Тыыммытын таһаарабыт. Үөһэ таххарыгар. Үһүс көрүҥэ аллараа олоробут, турабыт. Олоробут, турабыт. Олоробут, турабыт. Уонна биһиги аллараа түһэн баран. Үөһэ тахсарбытыгар тыынабыт. Бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэннэ. Күн аайы кыралаан эрчиллэ сылдьыҥ, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ дылы. Астын биһиги эмиэ тэҥҥэ хамсаныахпыт. Саҥа күн биэриигэ кини курдук тренердэр эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй хамсаныылары көрдөрөллөр саас-сааһынан быһааран уонна кэпсээн. Киһи күнүн былаанныыр үгэстээх буолар. Бүгүн тугу гыныахтаах этибиний диэн киһи сарсыардаттан токкуйданар дии. Ол былаанын толорор туһугар дьэ элбэхтэ сүүрэр-көтөр. Ону тэҥэ оттон бука бары оскуола оҕолоро бу куруһуоктарыгар, ону тэҥэ үөрэхтэригэр таҕыстылар. Дьокуускай куоракка дьэ автобустар уулуссаҕа дьон толору сылдьар. Онуоха да бүгүҥҥү күн вторник күнү былаанныырга эһиэхэ гороскоп көмөлөһүөҕэ. Хой бэлиэлэхтэр. Күн бастакы аҥарыгар күннээҕи сыалгын ситиһэ сатаа. Атын дьон харчытын тутума, уурунума. Түргэн тарҕан буолуоххун наада. Оҕус бэлиэлэхтэр. Уустук соҕус күн буолуон сөп. Кыһалҕалартан куотуна хатаама, барыта табыллыы, дьону кытта сыһыаны уларыт. Игирэлэр, күн иккис аҥарыгар кыра уларыйыылар күүтэллэр. Саҥа идеяларгын олоххо киллэр, мал-сал атлаһарга табыгастаах күн. Арак, олоххор туох эрэ саҥаны-сонуну киллэриэххин наада. Хас хардыыгын барытын эрдэттэн суоттаа, былааннаа, бириэмэҕин туһалаахтык атаар. Хахай, күнүҥ судургутук ааһыа, тулалыыр дьоҥҥун кытары сэрэнэн кэпсэтэ сырыт, өйдөһүмүөххүтүн сөп. Кыыс, дөкүмүнү кытта үлэ болҕомтону эрэйэр, саҥалыы көрүү уларыйыы баар. Ыйааһын, соһуччу сонуну истиэххин сөп, атын дьон сүбэтин истимэ, бэйэҕэр эрэнэ хата, саарбах дьыалаҕа кыттыһыма. Скорпион, интэриэһинэй билсиһии, кэпсэтии баар буолуон сөп. Үп-харчы көстүө, онон наадалааҕы ылынарга табыгастаах күн. Охчут, олус көхтөөх, күүрүүлээх күн. Эн санааҕын таба истиэхтэрэ, өйдүөхтэрэ, аһаҕас буол, саһа сатаама. Чубуку, ылсыбыт дьыалаҥ барыта табыллыыһы, эпиэтинэһи бэйэҕэр ылын, кэмигэр сынньана, утуйа сырыт. Күрүлгэн, тус олоххун уларытарга ыксаама, аҕа дьон сүбэтин иһит, барытын саас-сааһынан толкуйда, ыраҥалаа. Балыктар, интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр, аттыгар баар дьону кириитикэлээмэ, олус кырыктаахтык туттума. Сулустарбыт сүбэлэр ити курдук күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиги истибит буолуохтааххыт, ону биллэн турар көрбүккү пулу билигин эһиэхэ анаан биһиги кэпсиибит, тэттик сонуннарбытын. Нью-Йорка Манхэттеҥҥа бөхтөн олорор дьиэни туттулар. Күндү көрөөччүлэрбит, олус диэн интэриэһинэй суону эһиэхэ сырдатабыт. Дьиэ аата Завес диэн адская кухня диэн оройуоҥҥа баар. Бу дьиэ 60 бырыһыана бөхтөн оҥоһуллубут кирпиччэ буолар. Компания бэлиэтиилэринэн уларытан оҥорбут кирпиччэлэрэ 14 долларга тэҥнэһэр эбит. Инникитин бу сыана түһүөҕэ диэн сабаҕалыыллар. Кирпиччэ састаабын кэпсиир буоллахха, строительный бөх уонна унитаз кырпаҕа эмиэ баар. Ураты дьиэни туппуттар дии бөхтөн. Себото дьэ Горнай Бэрдьигэстээҕэр олорор сеттуон хастаах кадрабай булчут Петр Жирков Саҥа дьыл иннинэ биир кыылы туһахтаан, онтон Саҥа дьыл кэннэ түөрдү хапхааннаан ылбыт. Хэттэ үөрдээх бөрө сылгыны тардыбытын истэн Леонтьев диэн эдэр бөрөһүтү кытта сонордоһон барытын ылаллар. Крымҥа сайыҥҥы сезоҥҥа гостиницаларга миэстэ суох буолуоҕун сөп. Итиэннэ миэстэ аҕыйаҕын Лента Ру суруйар. Россия олохтоохторо ыам ыйыгар уонна сайыҥҥы ыйдарга отеллэргэ күүстээхтик миэстэни атыылаһалларын, уурдаралларын суруйаллар. Онон сайыҥҥы Крым гостиницаларыгар миэстэ кырыымчык буолуон сөп. Итиэннэ биир бастыҥ Турция уонна Египетка, итиэннэ Краснодарский крайга уонна Крымҥа дьон ордук талаһар эбит диэн бу тур агентстволар иһитиннэрэллэр. Экспертэр этэллэринэн Арассыыйа курортарыгар сыана үрдүүрүн биллэрэллэр. Холобур, Краснодарскайга быйыл 5%, Крымҥа 9%, онтон Калининградскай уобаласка 33% сыана үрдүөҕэ. Онон билигин айаҥҥа бараары обскатын былааны сылдьар буоллаххытына, эрдэ сыананы көрүн, онон эрдэ барытын уурдарар, былаанныыр наада диэн этиэххэ наада буолар. Оннук. Билигин бу биһиги экстремаллар видеоларын көрөбүт. Үчүгэй баҕайы хайдах эрэ видео диэн этиэххэ наада буолар. Дии? Дьон ото билигин араастаан сынньанар, холобур ким эрэ муора таһыгар сытар буоллаҕына, сорох дьон бу маннык экстремальнай спорду эмиэ таланнар сынньана бараллар эбит. Себотто бары билэрбит курдук, дойдубут тибэр сүрэҕэр сахабыт сириттэн төрүттээх ырыаһыттарбыт Жара диэн дьэ улахан концертке кытыннылар. Ол курдук биһиги сахабыт сириттэн бу сылдьар Киджа Олус элбэх сахалыы ырыаны толордо бу Жара диэн кэнсиэркэ. Ону тэҥэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит Күн суол диэн эмиэ тон Жара диэн бу улахан онлайн кэнсиэркэ эмиэ тон бэйэтин ырыатын ыллаан иһитиннэрдэ. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куорат олохтоохторо бу ырыалары, ырыаһыттары истэннэр олус диэн биһирээбиттэр уонна астыммыттар. Онтон Киржа туһунан этэрэ буоллахха, кини бу эмиэ саҥа альбомун күн бэҕэһээ, иллэрээ күн бырастыгынан сүрэхтээбитэ. Биэс ырыалаах альбому эһиги эмиэ бу музыкальнай площадкаларга истиэххитин сөп. Биһиэхэ манна Дьулус ыйытыы киирбит эбит сэр. Сулумах дьон күнэ диэтигит, биһиги эдьиийбит Сулумах сааһа түөрдүөнчүтэ буолла диэбиттэр. Маныаха хайдах кини икки саҥарын булуой диэн манна ыйыталлар. Дьулус манна туох диэханыгын, туох диэн хүбэлиигин? Билбэтим, отон анал тустаах дьон психологтар итиэннэ мен ыкпар киһиттэн бэйэтиттэн тулуктааҕа булуу. Маныаха да күндү көрөөччүлэр эһиги туох диэн хүбэни биэриэххит этэй? Бүгүн ото сулумах дьон күнэ, онуоха буоллаҕына кинилэр бу сирдээҕи олоххо икки саҥардарын көрсөн, ыал буолан, үөрэн-көтөн дьоллоохтук олороллорун туһугар билиҥҥи кэмҥэ бу Сахабыт сиригэр икки саҥардарын сулумах дьон ханна көрсүөхтэрин сөбүй, ханна билсиэхтэрин сөбүй, маны баһаалыста илдьиттэргэ сүбэлээҥҥит суруйуҥ. Биһиэхэ биир көрөөччүбүт ото бу ыйытан суруйбут, сүбэлэтэн суруйар эбит. Онон бу WhatsApp-пыт нүөмэрэ экраҥҥа таҕыста. Маныаха оттон эһиги сүбэлэргитин суруйаҥҥыт ыытаарын дьоҥҥо наһаа наадалаах буолуоҕа. Онтон Таатта улууһун делегацията Санкт-Петербург куоракка кэккэ тэрилтэлэригэр сырытта. Бу туһунан кэлэр материалга билсиҥ. Бродячая собака диэн туох баар эбит бу. Сир анныгар трактир, бурдук сыаналаах, оччотооҕу аристократтар мустаннар бэйэ-бэйэлэригэр пьесалары ааҕар, кыра тэттик айымньылары көрдөрөр сирдэрэ баар эбит. Биһиги онно кэлэн олоробут бу. Бу тэрилтэ 1912 сыллаахха арыллыбыт эбит. Күн бүгүн 110 сыла. Онтон Күлүмнүүр туохха 1913 сыллаахха Романовтар династиялара 300 сылыгар Аха эрин делегацията киирэннэ манна кэлбиттэр. Онно кэлэн баран бу Санкт-Петербург куоракка хас даҕаны бурдук хиддэргэ сылдьыбыт. Онуттан өйгө хаалбыта бу манна эбит. Бродячая собака диэн сиргэ. Бу манна итиннэ сыанаҕа киирэн дьон иннигэр Мария Егоровна Николаевна тылбаастаммыт айымньыны ааҕан иһитинэрбит эбит. Тылбаас диэни мээнэ киһи оҥорбот да. Холобур, туох баар сахалыы тылтан бу нууччалыыга көһөрөрүгэр уопсай өйдөбүлүн таһынан били сүрүн кутун тутар хаама уустуга ол ытар була. Дьон норуот хэҥээритин ылыахха наада. Ол ону дьэ үрдээҕин таба тайыммыт эбит. Онон бэйэснабыт бу Хака чаҕылха буола күлүмнүүртэн уонна бу бэйэбит кыыспыт Мария Егоровнаттан тэҥҥэ үлэлэһиирин түмүгэр бу уонна олорбутуттан билигин үрдээх астынабыт уонна долгуйабыт. Делегация кыттыылаахтара тумус туттар киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус сорудаҕынан Россиятааҕы кыраайы үөрэтэр музейыгар сырыттылар. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бэбиэ сааты иитиэхтээн биоҥылыбы иитиэхтээн олоҕор киллэби моҕол ураһа бүтэһик кырамталарын бу Россиятааҕы этнографическай музейга хомуйан турар. И от имени Бориса Федоровича и от нас мы дарим вам руководству книги Мандар Уус Моҕол ураһа. Таатта улууһун делегацията национальностар дьиэлэригэр Саха сириттэн төрүттээх дьону кытта көрүстэ. Дойду ахтылҕанын таһааран сахалыы ырыа-тойук ылланна, хомус дьүрүскэн тыаһа иһилиннэ, оһуохай оройуттан тутулунна. Истиҥ-иһирэх көрсүһүүгэ сүрүннээн улуус туризмын билиһиннэрэн кэпсээтилэр, сынньана кэлэллэригэр ыҥырдылар. Прекрасный музей сегодня показали. Оказывается, глава республики с супругой лично вложили мельницу реконструкцию. Я с удовольствием, если буду, наверное, заеду, поскольку недалеко от Якутска. Көрсүһүүгэ үөрүүнү кытта сүүрэн кэллибит, потому что хас ким да кэлли, хим бир били аймак курдук. Этэбин кырадык бир икки үс аймак киһи мууснаҕына обязательно общие знакомые найдутся. Онтон буолна новые идеи, олох маныгынекка, маныгынекка, биэҕэ манна баар, ну, онту это расширяет мировоззрение. Таатталар дойду культурнай киинигэр музейдарга, ытык сирдэргэ сылдьан үгүһү кэрэхсии көрдүлэр. Биир күнүһүгэр туруоруммут сорук барыта туолла диэн астына бэлиэтээтилэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Санкт-Петербург. Ити курдук сүрдээх үчүгэй биһиги биир дойдулаахтарбыт Санкт-Петербург куоракка ити курдук тэрээһиннэргэ кэккэ сирдерге сылдьан кэллилэр. Оннук ото бүгүн биһиги биэриибит саҥатыгар эһиэхэ санапыппыт курдук бүгүн аан дойдуга операцияҕа үлэлиир медицинскэй сиэстэрэ күнэ бэлиэтэнэр. Онон сиэттэрэн бүгүн биһиги сарсыардааҥҥы устуудьуйабытыгар бу идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии сылдьар медицина национальнай киинин клиническэй киинигэр операция блогун медицинскэй сиэстэрэтэ Татьяна Николаевна Мартынова кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Татьяна Николаевна доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үлэлээбитэ 38 сыла буолла, онтон 30 сылын бу клиническэй киин опер блогун медсиэстэрэтэ. Уонна Лена Павловна Дьячковская республикатааҕы онкология диспансерын операция блогун медицинскэй сиэстэрэтэ. Лена Павловна 2005 сылтан бу диспансер операциялыыр блогар медсестра. Онон дьэ бу үлэлэригэр олус бэриниилээх дьон бу биһиэхэ сырдаттан кэлэн олороллор. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, идэлээх күҥҥүтүнэн истиҥник сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ кэпсээн бу операцияҕа үлэлиир медсестра үлэтин сүрүн уратыта тугуй? Мин бастатан туран биир идэлээхтэрбин түүн күнүс дьон туһуга дьон олоҕун быыһырга, тупсарарга хылайар диэни билбэккэ үлэ үөһүгэр сылдьар коллегаларбын бүгүн идэлээх күммүтүнэн ититик истинник олох үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. Доруобай, дьоллоох буолун диибин. Оттон аха медсестра бу сүрүн хаачыстыбатын баһаалыста биһиэхэ кэпсээн эрэ. Түүннэри күнүстэри иһин биир биллэн турар ити этэр эппитин курдук дьон туһугар үлэлиир буоллаххыт диэн. Уонна атын медсестраталартан үлэлэҕэ олох атын буоллаҕа. Олох атын. Операция диэн эппиэтинэс. Эппиэтинэс. Таана ханаалаах, били паникалаабат, түргэн тарҕан диэбит курдук. Эппиэтинэстээх. Эппиэтинэстээх, это профессиональный качествотын бардын туттан кайыах. Ону тэҥэттэн бу хирургу кытары эһигитэн үлэһэр буоллахха дии. Батта дьону хирэйиттэн хараҕыттан кинини көрдө көрөөт, тугу эһигиттэн ирдиирин, тугу эһигиттэн ыларын кини хаҥарбакка да өйдөһөр буоллахха буолуо да хайдаҕый? Ата хас биирдии хирург ата, конечно, туох тус-туспа былааннардаах, тус-туһунан үлэлиир буочардаах, методикалаах ону барытын оттон биһи ону өр сыл үлэлээммит кинилэр хас туохтарын диэххэ методтарын батын оттон билэн оннук кинилэри тутуһан ол методтарын тутуһан үлэлиибит. Уже билэҥҥин. Бирээм хайдах тыынарыттан көрөртөн разы чувствуйдаан этэлигиттен уже эрдэттэн билэн. Оннуттан опытуран истээн аайы бэйэн эмиэ ход операция билэҕин. Онон көрөн тураҥҥын уже барытын уже туох буолуохтаах хирург билэмнээн турар. Хирург Ага, Лена Павловна, ити сүрдээх үчүгэй кэпсээтигит бу операция ситиһилээхтик түмүктэнэрэ туохтан тутулуктааҕый? Ото опер бригада биһи биһир өлөбүп ботахпа. Ылай бригада үлэлиир. Бары уже туохтан бэҕэһээҥҥи күнтэн уже былааҥҥын көрөҥҥүн уже билэмнээх буолаҕын. Уже анестезиолог, анестезист, хирургтар уонна операционный сиэстэрэ санитарыгар тиийэ уже билэннилэр, уже бэлэмнэнэн бэҕэһээҥҥиттэн уже билэм хайаан киирэн барар. Операция тэҥҥэ түмүктэннэҕинэ тугу ханыыгыт уонна хайдах турукка киирэҕит? Оттон операция биир хас биирдии операция бу биир киһи олоҕо буллаа дии. Онон оттон операция үчүгэйдик этэҥҥэ аастаҕына оттон ол биһиэхэ кыайыы, дьол, дуоһуйуу оттон улаханнык үөрэбит буоллаа дии. Бастаан үлэҕитигэр кэлбиккитигэр тэһин биир хас биирдии киһи кэллэҕинэ наставниктаах буолар. Маныаха бастаан бу идэҕэ кэлбиккитин ахтан ханаан ааһар буоллахха, бастакы наставниктаргытын ханаан. Өр үлэлээбит эбиккит. Аан бастаан дьэ бу эһиги үөрэххитин бүтэрэн баран дьэ үлэҕитигэр тиийэн кэллигит аха. Мин оттон бу 38 сыл аннаа түөр бүтэрэн бастаан республиканскай балыһа тиийбитим. Онно мин наставникпынан Слепцова Светлана Романовна этэ. Билин да биин кытта биир тэҥҥэ билин үлэлии сылдьар төрдө хэттис сылын. Оны оны бэлиэтиэхпин баарым, оннуттан эмиэ Елена Семеновна диэннэр бааллар этэ. Онуттан Онтон миэхэ киирдэххэ Ульяна Готовцева Ульяна Алексеевна старшайдыыр этэ. Онно билигин старшайдыы сылдьар Васильева Лена Владимировна. То онно кырдьаҕас билигин ветеран хирург, заслуженный хирург Мигалкина Татьяна Афанасьевна кэлээппин кытта ыла бэйэтин оҕотун курдук хайаан үөрэтэн такая. Чахчы аан бастаан хайдах эйэхэй ыйан кэрдэн көмөлөһөн биэрэллэртэн наһаа тутулуктааҕа буолуо дии. Аха. Онуоха оттон бу Эдэрдэр эпирээсийэ миссистре буолалларыгар төһө тутуһаллар. Оны холобур эһи бэҕэт идэҕэтин таларгытыгар оннук талбыккыт бу мин эпирээсийэҕэ үлэлэһиэм диэн ду хайдаҕай? Хайабакка көрдөрө. Стечение обстоятельств. Олох бэйэтэ көрдөрөрүнэн. Олох бэйэтэ көрдөрөрүнэн киирэн буллахпыт. Аты коллективкытыгар төһө эдэрдэр бааллар? Эдэрдэр бааллар, билиэн булах эдэрдэр кэлэн эрэллэр. Хасыр 13 сылтан бэттэх эдэр ыччат баа кэлэн тэбили үлэлии сылдьар. Ол иннинэ хайдара хайдара хайы сылдьыбыта. Аҕайы сылдьыбыттар хайдара бэйэбит эрэ аҕайах буолан хаалан үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон бу кэнни бириэмэ адьахай кэлэн билиэн олох үлэлии сылдьаллар. Чубайтык. Төбөлүллэр. Оттон биһиэхэ буолла 2009 сыллаахха ити Столыпина көспүттүн кэннэ хаҥас ставкалар аһыллыбыттара. Онно үөрэҕи бүтэрбит кыргыттар бу туохтарынан кэлбиттэрэ били солевойдарынан медколледжтан. Онтон олору буллаҕына биһи Казань иин курдук куораттарга ити Центр эндоскопической хирургии диэҥҥэ ылаайы килии кыыспаран үөрэнэр бары сертификаттаахтар. Онон били совершенствуется диэбит. Бараннар үрдэтинэн эбии Москваҕа Карл Шторс диэн улахан германскай фирма ол кини учебнай центрыгар эмиэ үөрэнтэбит. Оннук ылаайы биһи выездной. Били хирургтар медицина хайда турар буллаа эндоскопическая хирургия олох хайда турар, онно хирургтары кытта тэҥҥэ эмиэ барытын туох хаҥаҕа киирбитин барытын тэҥҥэ билэн үөрэтэн иһэбит. Чуолаан ханнык операцияларга холбуур үлэһэҕэ дейманы дьоҥҥо интэриэһинэй буолу? Оттон мен бу хүрбэт киһи буоллар сүрэх операция ыарахан олохтук үлэлии сылдьабын. Онно бу хаҥатта билен дьэ бу бэйэҕит билэргэ курду хаҥа сыантар сирдьэ сыантар аһыллаары турар. Вот ол онно дьэ долгуйа күүтэ сылдьабыт онно көһөрбүтүн. Арыллыытын хаҥа хирге көһөр буолан. Отту биһиэхэ буллаҕына куртаах, быар, бүөр, женскай органнарга, түөскэ дьахталлар кытта үлэҕит оннуктар буоллаҕа дии. Ата билигин плановый операциялар буола тураллар ду, биитэр тохтоон тураллар ду? Билигин ата бу плановый операциялар хаҕаланан эрэллэр. Уже каралаан, уже аһыллан үлэлээн эрэбит. Биһиэхэ булла плановайдар вообще тохтооботохтор бу эпидемия бириэмэтигэр. Хим бир үлэлии тураҕатта. Ото бу араас быһылаантан ураты операцияҕа тиийэ бүтэһик буолбулаа дии киһи бу доруобуйатын көрдөрөнөрүгэр. Диэн уоха буллаҕына дьон доруобуйатын көрүнэригэр республика олохтоохторугар тугу хүбэлиэххит этэй? Оттон бэйэлэрин көрүнэ харыттыннар диэн. Тиһүрэх өттүтүгэр игин холобур. Оттон киһи олох кыра оҕо хааһыттан бэйэтин көрүнэ наада. Көрүнүөн де хайдах ол биле таҥаспытар хаппытыгар, аспытыгар. Отоннук аспытын, игин аха барыттын, оннотон хыл аайы бэйэтин көрдөрүнэн, бу билен араас иделээх медиктер бааллар, быраастар онно ентон бэйэлэрин доруобуйаларын көрдөрүнэн иин харыттахтарына барыта этэҥҥэ буолуо. Кэмигэр көрдөрүнүөх ханаатыда. Диспансеризация диэн бар ди. Ежегодный, ага, ежегодный. Билигин хылайы болбута ди. Ага, то онно то би мин үлэметтер киирдэ хавалла биһиэхэ онкопоиск саха точка рф диэн туох бар. Аны любой житель республика жителя эриен холобур анкетирование ааһын хуруттаран көрдөрүн сөп. Оны анкета астаҕына бээлere били туохтарынан көрөндөр телефоннан ыҥыран булан. Республика олохтоохторо баралар. Бары, аха. Онкопоиск саха точка рф диэн сайт. Онно киирдэххэ маннык органнарынан ханнык туохха анкета ааһарын бар. Оны эрдэ ыырыны биле булар серетер ордук буллаға ди. Оннук. Онон отто бүгүн аан дойдуга операцияга үлэлиир медицинский сестра күнэ белетенне манан хестере хеттерен биһиге хасырдаан ылдыптар бытыгар бу биреме булаңыт бу хасырда кэлэн ылдыстаабытыгар мактана бут онна үрүн халааттаагаанньылар бытыгар хиха макталбытын тириэрдэбит элбэх дьон оттон ологун быыһааҥыт бу өркемҥе үлэлээн кэлэн олорор буолар хати үлэҕэ бериниилээх буолаңыт онон оттон кытаатын бу устук үлэҕэтигэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕара хаалабыт мактанабыт. Онтон ытык бу саха народун былыр-былыргыттан ураты туттан келбит маанылаах тэрилбит буолар. Маныаха бу ытыгынан араас үрүҥ ас бэлэмниирбитигэр туттабыт. Ытык ханнык материалтан оҥоһуллары бутуһунан биһиги биир дьэлээхпит сырдатар. Саха народугар эрэ буолбакка, үрүҥ аһы үрдүктүк тутар атын да омуктарга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит туттар тэрилбит ытык. Ытык туттуллар эйгэтэ ас бэлэмнээһинэ. Сахалар саамай маанылаах аспытын күөрчэҕи ытыйарга, ону сэргэ сүөгэй иирдэн арыы таптайарга туттуллар. Тон ытык диэн биһиэхэ саамай туох чугас, күндү, өбүгэттэн бу ийэбититтэн аҕабытыттан кэлбит малбыт. Холобур бу миэнэ бэйэм убайым бу Осипов Жибкурс Николаевич бэлэхтээбит ытыктара. Бу холобур аҕыйах киһи ханнаммыт. Хэп, тоҕо диэтэргин кыра иһиккэ оҥоһуллар. Бу манан эн улахан иһиккэ оҥордоххуна күөрчэх буолбат. Төһөнөн улахан уонна уһун уонна модьу буоллаҕына ытыйар күүһэ түргэтиир. Уонна кини улахан иһиккэ, улахан кытыйаҕа ананар. Элбэх дьиэ кэргэннээх дьоннор холобур улахан ытыктаах буолаллар. Ытыгы чэпчэки тыыннаах уонна бөҕө буоллун диэн хатыҥ мастан оҥороллор. Афанасий Худогизов кыра оҕо сылдьан ытык хайдах оҥоһулларын аҕабыттан көрөн үөрэммитим диэн ахтар. Ытык оҥорорго саха быһаҕа, ону тэҥэ хатыҥ мас наада. Биллэн турар, үлэлээх диэн санаатын үллэстэр. Хайа баҕар мас иһити курдук ытыгы туттуох иннинэ арыынан, сылгы хоргунунан сотуллар. Маспын хайытыахпын наада, куурдуохпун наада, онтон эрбэтэн устуруустаан баран бу халыҥын барытын туохтаан сөп гына оҥорон бараммын дьэ манна кэлэммин дьэ кыһан хайыыр булламмын. Күнүнэн ата биир күн оҥоһуллар курдук буолан тахарын. Биир биир ити оҥоруохпун диэн. Ону ола поточно оҥоробун. Хаһы даҕаны сүүрбэни отуччаны бэлэмнээн баран биир күн бэлэмниин, оттон иккис күнүгэр туохпун ол туохтаһаан бүтэһигэр була дьэ хомуйуутаһаан эппиэтинэстэһэ. Түҥ былыргаттан туттуллан кэлбит биһиги ытыкпыт күн бүгүҥҥэ диэри суолтатын сүтэрбэт. Ытыгы мастан, муостан оҥороллорун сэргэ, билигин көмүс маҕаһыыннарыгар үрүҥ көмүс ытыгы эмиэ көрүөххэ сөп. Күнүгэр буолла биир атыылаһааччы киирэ сырытта уонна бу витринаттан тута көрөөттө үөрдэ уонна эттэ хайыы ытык оҥорбуттар дии былыр буола Чурапчыга хаһыс үйэҕэ буоларын билбэппин мин дьоммор үрүҥ көмүс ытык баар этэ ол ытык билиҥҥэ халы баар бу уга хаста даҕаны тоһустан дэлби уларытыллыбыта но ол үрүҥ көмүс ытык манта бу туоҕа баар диэн хэп ол ытык биһитини ийэ ууһун аһаа били түмэр ытык туһуттан көччэх иэрибит кэлэ турабыт диэн. Бу ытык хаама үчүгэйэ диэн тыыр да курдук, көмүскүүр да курдук, гынан бу биһи ытыкпыт хаамай наадалаах, уонна хака киһитин маанылаах иһитэ буолла. Хүүрбэ бес бырыһаннаах, 30 бырыһаннаах, 35 бырыһаннаах сливкини начаас таһаарар уонна минньигэстэн минньигэс ханаабар буоллааны бу ис органнарбар көмөлөһөр курдук. Өбүгэлэрбит күннээҕи олохторугар иһит-хомуос быһыытынан туттубут тэриллэрэ ытык, билиҥҥээҥҥэ диэри суолтатын сүтэрбэккэ үгүс саха ыалын долбууругар баар. Күннэтэ кытыйаҕа дьэдьэннээх отонноох дагдаччы ытыллыбыт күөрчэҕи саха киһитэ эрэ барыта астынар. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бу билигин аайы кэлэн ыалдьыттаабыт Татьяна Николаевнаҕа илдьит кэлбит наставникпын Татьяна Николаевнаны эҕэрдэлиибит. Бэһис зал операционнайыттан медцентр операционнай блогуттан диэн баран сүрэх туруораллар. Севоннаттан баарын биһиэхэ биир көрөөччүбүт илдьит ыыппыта нуохото дьон хуруйаллар мин уолум 33 сааһа буолла соҕотох сылдьар арыгы испэт табах тардыбат дальнобойщик сатаан билсэн испэт кыбыстар диэн киһиэхэ эмиэ манна хуруйаллар дорооболоруҥ солумах дьоҥҥо анаан дьолу түстээччилэр диэн кинигэ таҕыста онно улуустарынан суорумньуһуттар таҕыстылар номердарын биэриэхпитин хөп диэбиттэр хата номердарын манна хааллараарын сулумах сылдьар дьон мин ханыхпарты суорумньуга иһин бараннар билсэллэр көрсөллөр диэн аны киһи хохоҕото сылдьар киһи наһаа билсэ сатаабат ахадара бэйэтэ исиһиттэн химик буолар тугун эмиэ диэн холобур буолар биэчэрдэргэ даҕаны, көрсүһүүлэргэ даҕаны сылдьа сатаабат түгэннэр эмиэ баар буолаллар. Оччо да буолар. Ону тугары тэрийиэххэ наада. Ону тэрийдэххэ барбат Тугун эмиэ диэн сөп. Дьылҕа хаан хаһан эмитэ иһин биир көссүөҕэ сүрэҕин аҥарын таптыыр киһитин. Күндэ от Аһаута манна эһиги эмиэ сүбэлэргитин суруйа олорооруҥ, билигин биһиги республика сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Гоголева. 2021 сыл устата Саха сирин олохтоохторо 6,2 миллиард солкуобайдаах 17 тыһыынча ипотека иэһин ылбыттар. Бу иннинээҕи сылы кытта тэҥнээтэххэ көрдөрүү 11 бырыһыннан эбиллибит, онтон иэс харчы кэмэ үс төгүл элбэх буолбут. Специалистар судаарыстыбаннай программалар көмөлөрүн ыйаллар, онон нэһилиэнньэ кыра бырыһыаннаах иэһи туһанан дьиэ ылынар. Итиэннэ көрдөрүүнү өлүүлээх дьону харыстыырга ананан республика олохтоммут эскроу счету туһаныы тупсарбыт. Ити курдук тутулла турар дьиэни солуок ууран ылыыга сүүрбэ миллиард солкуобайдаах иэс бэриллибит, бу ипотеканы ылыы уопсай көрдөрүүтүттэн үс гыммыт биирэ буолар. Бәҕэһээ олунньу 14 чыһылатыгар Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын салаата төрүттэммит күнэ бэлиэтэннэ. 1939 сыллаахха норуот хамыһаардарын сэбиэтэ ойуур хаһаайыстыбатын төрүттүүр туһунан уурааҕа тахсыбыта. Ити кэмтэн тыаны харыстыыр үгүс өрүттээх үлэ саҕаламмыта. Күн бүгүн Саха сиригэр тыһыынчаттан тахса лесник инспектор түбүгүрэр. Кинилэр тыһыынчанан иэннээх күөх тыаны баһаартан көмүскүүр эрэ буолбакка, маһы уоран кэрдээччилэри быһаараллар, сэрэтэр, өйдөтөр үлэни ыыталлар. Ону сэргэ ойууру чөлүгэр түһэрэргэ түбүгүрэллэр. Бу мас кэрдээччи хайдах маһдэлээнитин туттарар, ким эрэ хаҥа ылбыт, ону бирэбиэккэлиибит, кимиэхэ эрэ хаҥа быһан биэрэллэр, ону договор түһэрсэллэригэр. Ону тэҥэ уоран кэрдээччилэри көрүтэлиибит. МВД тэҥэ совместный рейд оҥоробут. Ааспыт сылга алта уоран кэрдии бар этэ. Ону тэҥэ биллибитинэн түөт. Онно пока дьыалаҕа сатар икки көрүллэ сылдьаллар. Быйыл сайын республика тас өттүгэр 900-тэн тахса оҕону сынньатар сорук турар. Мантан 300 оҕо Арктика улуустарын үөрэнээччилэрэ буолуохтара. Кинилэр ааттаах-суоллаах улахан лааҕырдарга буор-босхо сынньаналларын таһынан барар-кэлэр билиэттэрэ федеральнай хаһынаттан төлөнүөҕэ. Туһааннаах сыалга диэн бу сылга 30 мөлүйүөннү дойду хаһынатыттан уктулар, онтон 600 оҕо регион тас өттүгэр үүнэр, сайдар кэлэригэр республика бюджетыттан үп-харчы угуллар. Уопсайынан пандемия иннинэ сүүстэн тахса тыһыынча оҕо лааҕырдарга уонна атын халыыптаах сынньатар сирдэргэ сылдьара. Бу соругу ситиһэри республикаҕа оҕо сынньалаҥын тэрийии концепцията бигэргэнэн турар. Көрүллүбүт 30 мөлүйүөнүнэн Арктика улуустарын оҕолоро сынньалаҥҥа бараллара былааннанар. Уопсай 300-тэн тахсаҕа барыахтаах. Бу оҕолорго проездтара уонна путевкалара барыта босхо буолар. Ити 300 оҕо. Онтон 600 оҕо ити республика араас улуустарыттан барар оҕолор кинилэргэ путевкалара босхо, проезд сыанатын төрөппүттэр уйуналлар. Москвичтар саха төрүт күрэхтэһиитин кытта билсэллэр. Дойду киин куоратыгар мас тардыһыыга профессионаллар уонна сөбүлээччилэр федерациялара мас тардыһыыга босхо маастар-кылаастары ыыталлар. Дьарыктар нэдиэлэ ахсын өрөбүлгэ күнүс 2 чаастан Тайгер беговая диэн спорт кулуубугар буолаллар. Манна уопуттаах тренердэр саҥа саҕалыыр спортсменнарга, дьарыктанааччыларга мас тардыһыы техникатын эрэ билиһиннэрбэттэр, киһи былчыҥнара хайдах үлэлиэхтээхтэрин, хамсаныылар имигэс буолуохтаахтарын көрдөрөн үөрэтэллэр. Маһы хам тутуу уонна утарсааччыны тутуу бэйэтэ эмиэ туспа кистэлэҥнээх диэн маастардар үллэстэллэр. Төһөннөн бу Москваҕа мас тардыһыытын таптааччылары уонна профессионаллар да элбэхтэр. Олору түмэн бу ыытыллар тренировкаларга эҥин биһи ыҥырабыт. Биһи мантан кэҥээн барыахпыт диэн эрэллээхпит. Саамай сүрүн сорукпут оннук. Бу саха мас тардыһыытын кэҥэтэн элбэх Москва олохтоохторугар эмиэ онон-манан көрдөрөн агитациялаан даҕаны ыытар санаалаахпыт. Сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сонуннарбыт ити курдук күндү көрөөччүлэрбит онтон бүгүн биһиги ханаалбытыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфиргэ эйгэ биэриини көрүн уонна сэргээн диэн ыҥырабыт. Бүгүн оҕоҕо төрөөбүт тыл эйгэтин дьиэ кэргэҥҥэ тэрийии итиэннэ хомус дорҕоонунан төрөөбүт тылы төнүннэрии, сахалыы ааттар кистэлэҥнэрин уонна сахалыы тылга-өскө логопед сүбэтэ бу туһунан барыта бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар быһа эфирга. Мирнэй улууһун таас сүрэх сэлиэнньэтин сэрии бэтэрээнэ Роман Васильевич Лонкунов аатын сүгэр тохсус нүөмэрдээх оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ, салайааччы нуучча тылын уонна литературатын учуутала Светлана Петровна Гуляева саха тылын күнүгэр анаан киэҥник биллэр бэйиэт уонна тылбаасчыт, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Гаврил Иванович Макаров, Дьуон Дьаҥылы, Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин диэн хоһоонунан суруллубут романын тылбааһыттан быһа тардыылары аахтылар. Кэрэ дойду этэ Евгений тэһийбэт дэриэбинэтэ, дьаарбаҥ киһитэ көрдөр, кини таҥараны саныах этэ. Тойон дьиэтэ туспа кылбайан, тыалтан хайанан хаххаланан, үрэх үрдүгэр олорор тула бааллар күөх хочолор, саһара буспут бааһыналар, антах бэттэх бөлөх дьиэлэр, аһыы сылдьар үөр сүөһүлэр, санааҕа түспүт дриадалар, саһар эргэ киэҥ сааттара онтон барыйан турара. Эйиэхэ суруйан эрэбин. Онтон ордук хайыам этэй? Кэлэйэргин билэ-билэбин кэрэйбэтим. Мөҕөн, этэн, киэр бырахпаккар эрэнэбин. Саатар аһынан да миигин саныыр, сыаналыыр инигин. Дьоло суох оҥоруум олуйда. Бастаан туттунуох буолбутум да, сааппын санаа, истэн итэҕэй. Саатар биирдэ нэдиэлэҕэ дэриэбинэбэр тиийэн кэлэҥҥин, көстөн ааһыа диэн эрэнэбин. Санааҕын истиэм, кэпсэтиэм, күн-түүн көһүтэн эрэйдэниэм. Эмиэ көрсүһүөм диэтэргин, эйиэхэ суруйан эрэбин. Онегин, миэхэ бубаай мандар, салгытар олох барчата, Светка ситиһиим, дьону тардар, мин дьиэм, биэчэрим, барыта туохха нааданый? Бу кэриэтин мин үөрүүнэн биэриэх этим, маскараат бөҕүн, туохха баарбын, күлүммүн, көрбүн, угаарбын. Онно баар саат долбуур кинигэ. Хаарбах дьиэм бастаан эн биһи көрсө түспүт сирбит иһин, дьоннор уҥуохтарын күлүгэр турар мин ньээньэм кириэһин, чуумпу тумулун да иһин. Сээбдити курдук отто биһиги хоһооннору быһа тардыыларын иһиттибит. Оттон дьахтар үөрдэҕинэ алаадьы сыттаах. Дьахтар кыыһырдаҕына дьиэҕэ дьыбардаах. Бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ дьахтар уйулҕатын туһунан сэһэргэһиэхпит. Биэриини киэһэ 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ көрүҥ уонна туһанын бэт интэриэһинэйи кэпсэтиэхтэрэ. Ыраастыыр диэн өй-санаа баар. Хатаан утуйбат да буолбут дьоннору кэпсэтэн-ипсэтэн итинник хахалыы бу бэйэлэрин олохторугар төннөрүөххэ сөп. Ити курдук оттон киэһэ эһиги маны 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Биһиэхэ маннаттан илдьиттэрбит кэлэллэрин кыратык Аха, суруйаллар. Билсиһи рубрикатын баһаалыста арыйын, мин эмиэ онно кыттыам этэ диэн суруйаллар. Хайдах арыйыахха сөбүй холобур? Билсиһи рубрикатын. Биһиэхэ бу саҥа күн биэригэнниктэн суруйаллар. Бу. От ини хайда эрэ гынан токуйдуохха сөп буоллаҕа дии. Дии. Хаатыскаларын көрдөрөн бар бүтүн республикаҕа билсиһэн баҕар диэтэх. Нүөмэрдэрин таһааран баран да. Хэ хуокадан хаха хэмэй хоҕус оннукка киһи наһаа хайаабата буолуо диэн. Элбэх паай киһи эрийиэҕэ иин диэ курдук. Сулумах дьон билигин Баҕар эһиги билэр буллаххытына хайдара маннык көрөр буллаххытына хуруйуоххутун сөп бу биһиги көрөөччүбүт суруйбут. Ити улахан проблема диэбиттэр сулумах дьон билигин олус элбээтэ үксэ хөптөөх эр дьон аҕыйаҕыттан диэбиттэр. Уолаттар задуруоттан оонньууттан арахпат буоллулар, ити проблема буолла. Министр молодежи ити проблеманы үөрэтэн тугу эрэ тобулуо эбитэ буоллар диэн манна баҕа санааларын хуруйан ыыппыттар. Тибэтлеттон истэрэ көрөрө булу. Дьиһэнэбин түмэһнэхпэр эмиэ сөптөөх үлэлэр араас фестиваллар буччаттарга наллаах буолаллар диye. Билигин суорунньу кулууба хуох буолла диэбиттэр. Кулумах кыыс уоннаттан онно ити холустуой уолаттар дэриэбинэҕэ олус элбэх чахчы хаалан эрэллэр дииллэр. Манаттан хүбэлэр эмиэ бааллар, манаттан биһиги бэт сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэхпит. Оттон саҥа 2022 сылга бары бу путешествиеҕа сынньана сынньанаргытын олус диэн былаанныыр буолуохтааххыт. Хайы үйэ харчы мунньунан диэн, кимниин бараргытын диэн диэн этиэххэ наада буолар. Билигин бу үгүс дойдулар ааннара аһаллынна, онон салгыы айаҥҥа сыһыаннаах иһитиннэриини биһиги биирдэлээхпит Даайа Барашкова эһиэхэ анаан сырдатар. Ардыгар биир күн атын сиргэ сылдьыын олоххор уон сыл дьиэҕэ олорбуккунааҕар элбэҕи биэрэр дииллэр. Айан, мүлчүргэннээх сырыы, күннээҕи биир кэлимтэн тахсан саҥаны-сонуну билэрин, кыраҕа даҕаны болҕомтоҕун ууруун, олоҕу уратытык көрүү, түгэҥҥэ бэринии буолар. Билигин төһө да хааччах кэмнэр турдаллар, үгүс дойду аана аһаҕас, киэҥ Арассыыйа сирдэринэн тас дойдуларга сынньаныахха сөп. Омук ирдэрин эттэхпитинэ, оттон хаамай холобура удамыр холора хаччытынан уонна удобство семейное отдыха Турция буолар. Билигин Турцияҕа как раз с апреля, середина апреляттан уже сезон саҕаланар. Онтон Египет. Ити страны буллаҕына Турцияҕа холобура обязательно холобура любой российская вакцина баар буллаҕына бассар, онон таһынан эмиэ переболевшай киэнэ эмиэ ааҕыллар. Онно дети до 12 лет ПЦР-тан освобождайся гыналлар. Египетка буллаҕына обязательно вакцинация спутник Ви баар буолуохтаах, либо ПЦР тестынан. Билигин холобура бу хаамай чугас даталарга көрөр буоллахпытына Доминиканаҕа, Куба, онно Мексикаҕа сезон буола турар. Онно олох муората даҕаны ылааһа үчүгэй, онно погодата. Онно буллаҕына аны тох ПЦР, онно вакцина туга хох. Надо. Это требуйдабаттар. Свободный въезд. Айанныырга харчы эрэ наада курдук саныыбыт. Ол эрээри саамай сүрүнэ баҕа санаа уонна сөпкө былааннаныы буолар. Соҕотох эрэ буолбакка, дьиэ кэргэҥҥинээн сири-дойдуну көрөрүн биир бастыҥ дьол. Дорооболорун, мин Лена Семенова диэммин, икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс игирэлэр, билигин алталаахтар. Бу күннэргэ Шри-Ланкаттан көтөн кэллибит. 2019 сыллаахтан айанныыбыт оҕолорбутун кытары уонна Таилаҥҥа чыппыт, Вьетнамга, Индонезияҕа, Малайзияҕа, Южнай Кореяҕа, Турцияҕа уонна Египетка. Биһиги уһуннук айанныыр буоламмыт маршруппутун бэйэбит оҥостооччубут, араас-араас агрегатордарынан скидкаҕа эгин түбэһэн билиэппитин тылаһааччыбыт. Уонна быйыл кыһын Турцияҕа барыахпыт иннинэ переводчигынан суруйса-суруйса хаһааҥҥа суруйбуппут уонна үчүгэй баҕайы квартираҕа түбэспиппит. Быйыл барыахпытын иннинэ кэргэним Тинькофф бааҥҥа карточка арыйбыт этэ. Ону ол условиятынан биһиги биэс киһи кинини кытары страховка киирсэн бассыбыт. Ол же бааҥҥа атын карточкалаахпыт, онон биһиги ону-маны атыылаһаммыт, миилэ муһаммыт, Москваттан төрдүөн уонус тыһыынчаҕа көтөн кэллибит. Мин санаабар, оҕону кытары айанныыр саамай сөп тоҕо диэри муораҕа уопсайынан оҕо доруобуйата сайдан, атын культураны бэйэтин хараҕынан көрөн, кугааҕынан истэн, атын оҕолору кытары оонньоон, дэлби сайдар буоллаҕа дии. Күн сирин кэрэтин билэ, сирдээҕи дьол үөрүүтүн толору ыймахтыы, олохтон үөрэ эрэ сылдьыаҕыҥ уонна хайаан да айанныаҕыҥ. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Оннук сири дойдуну үөрэ-көтө көрүҥ күндү доҕотторбут. Онтон биһиэхэ буллаҕына манна ыыталлар WhatsApp-ка сулумах дьоннор ким эрэ кытта дьоҥҥут, доҕотторгут билсиһиннэрэртэн кыбыстыбакка билсиҥ, оннук да билсэн ыал буолуохха сөп эбит. Мин дьонум билиһиннэрэн 38 сааспар ыал буолбутум, уол оҕолоохпут, олус бэркэ олоробут, кэргэммин кытта наһаа иллээхпит, ыал буоларга тардыстыахха наада, кырдьар сааска суос соҕотох буолар наһаа куһаҕанын элбэх түгэҥҥэ көрөбүн диэн суруйар. Соҕотох буолбатахпыт, соҕотох буолбатахпыттан наһаа үөрэбин, соҕотох сылдьар дьон хайаан да ыал буола сатаан диэн биһиги көрөөччүбүт сүбэтин истэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр Чап уустара история уонна этнография түмэлигэр баай байанайдаах булчуттарга аналлаах хоско өбүгэлэрбит булка туттар тэриллэрин арааһа баар, ону көрүөххэ. Сахалар былыр-былыргаттан бултаан-алтаан олорбут дьон туттар сэптэрэ аныгы бириэмэ киһитин көрүҥүн арааһынан сөхтөрөр. Үйэтитии үлэтин Кэнтик нэһилиэгин түмэлэ сатамньылаахтык ыытар, кичэллик көрөр-харайар. Көрөргө курдук бу айа турар. Чокуурна эстэр хаалар кэлиэхтэрин иннинэ барыта манныгынан бултуу сылдьыбыттара. Бу уоллаана туохтара айа киспэтэ диэн ааттанар. Онтон бу кирсэ диэн нууччалыы эттэххэ тетива. Ону уоллаана туох кыыл суолугар маны кылыыны тардан эһэллэр быаны. Ону уоллаана бу тугун кирсин таҥаланнар бу элбэрээк диэн ааттанар онуоха онно тирээбиллээн эһэллэр. Оччоҕутарга бэлэм буолар. Уонна буоллаана бу хаамай туттар туохтар бу холо диэн ааттанар. Лаппаахылара. Ону буоллаана бу хайаҕаһынан буоллаана бу айалара ырбата ханна түһэрин көрөллөр. Инньэ гынан уонна маны үөһэ аллара таһааран биэрэллэр. Хамнатаннар. Онтон буоллаана маны туохтууллар. Хаардыт суолларын иин бүрүйэллэрэ лаппаакы курдук тутталлар. Уонна суор холо диэн бу били туһахтарын иин үрдүгэ быһыйдьа. Уонна ыланнар манна курдары иилнээһэллэригэр туохтаах тирииннэн оҥоһуллубут. Онтон буллаана бу ырбаларын араастара бу сылдьаллар. Кыра кыылга бу борустуой, туох да хайыыта гинэ суох, куобахха иҥҥэ. Онтон арыы улааттаҕына бу хайыылаах ииннээ били төттөрү таххыбатын диэн. Онтон хаамай улахан туохтара бу сылдьар. Оботтаайын диэн ааттыыллар. Бу буоллаана иһинэн биилээх. Инньэ гынан буоллаана куҥ эккэҥин түбэстэҕинэ хас хамсаннаан аайы кыптый курдук ырбаҥнаан батары киирэр. Хайаҕыга диэри батары киирэн онон бааһырдан бохтотон диэн ааттыыллар тохтотор кыылы. Ону буоллаана кыргызка эмиэ туһаналлар үһү. Эриигэ оноҕоско олордоннор. Бу буоллаана Аммай уус ханнык эрэ баай оҕус киһиэхэ анаан оҥорбут саатын уоһа сылдьар. Манна инициаллаабыт Иса диэн инициаллаах. Ону буоллаана бу киэргэтэн үрүҥ көмүс кыбыталаан биэрбит инкрустациялаан. Онтуката көтөр буоллаана сыалын буоллаана алтан гыналлар эбит бу сыалын. Онтон манна били кыҥыыр планката түһэн хаалбыпы. Проеһынан көрүөхтээҕэ. Онтон манна мантыката үһүллэн кэлиэхтээх. Уонна бу буоллаана маннык саалар, чокуур хаалар буола барыта нарезтаах буолаллар. Бу дьэтин эриэн таһаарар курдук. Онтон хааларбытыгар кэллэхпитинэ буоллаа бу Икки үөһээҥи Амма уус оҥорбут саалара диэн тураллар, чокуурунан эстэр хаалар. Онтон бу икки буоллаҕына Ижевскэй хобот кэннэрэ. Уруя бөстүүмүнэн эстэр хаалар. Ол аата 19 үйэ бүтүүтэ оҥоһуллубут саалар тураллар. Бу буоллаҕына 1925 сыллаахха оҥоһуллубут, бу 1900 сыллаахха оҥоһуллубут. 19 үйэ бүтүөр диэри, аҕыс сылларга диэри барыта маннык чокуурунан эстэр хаанна сылдьыбыттара. Онтон кэнники дьэ маннык оҥорор буолбуттара. Бүстүөбүнэн эстэр гына. Онтон өссө бу чубук эргэ хаата Винчестере турар. 1897 сыллаахха оҥоһуллубут, Америкаҕа оҥоһуллубут. Бастаан иитэллэр, ону бу чуумпурунан айаҕынан иитиллэр. Ону бастаан буораан куталлар, онтон быыс куталлар, онтон дьотун угаллар быыстыыллар. Онтон ыланнар манна чокуур кыбытылла сылдьар. Бу манна биинтэннэн эриллэн, онно баллаа манна буорах куталлар. Полката диэн ааттыыллар. О хабаан айхан бараннар оччоно били ыттахтарына чокуур кэлэн бу манна хаайар. Тимиргэ оччо манна кыым түһэр. Ол кыым бу маннааҕы полкаҕа баар буораҕы матан бу хайаҕаһынан иһирдьэ киирэн уотар онтон дьэстэр. Ону уһун буллаа диэн күнү быһа кыҥаан туруоттар ону иһин буолла маннык аҥаабыллаахтар сошка нууччалыыта тирээбил. Саха киһитэ түүлээҕэ эрэ буолбакка, сүрүннээн кыһыннары-сайыннары көмүс хатырыктааҕа бултаан астынара. Балыктыыр сэптэрэ эмиэ бэйэтэ туспа дириҥ кэпсээн. Оттоку турааччы буолла ити анды илимэ диэн ааттыыллар. Уратыта диэн буоллаҕына кини туга хотоҕоһо мас поплавога. Инньэ гынан мас буоллаҕына уу илийэр уонна тимирэр. Ону били кус оҕото игин сараабы куска игин тутталлар. Күөл атаҕар түһэрэн ааһаллар, онтуктара били илийэн тимирэр, уурдуо көстүбэт. Онно баар куһу тыынна сыдьааранна кытыынна сыдьааран барыты үүрэн аҕалан бараннар умсаллар куотаары уонна барыта ити илимҥэ иҥнэллэр. Уонна буолаа бу Сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэнниттэн 1926 сыллаахха уже маннык лицензия биэрэллэр эбит. Бултуулга көҥүллээх буолуохтаах. Аны икки холкуой тахха иэдэнэ хыналаах туой. Аны бу кэргэн Нукулай уонна Додойус Баһылай ылбыт туохтара тураллар. Бултуурга түүлээхтииргэ иҥин анаан. Уонна манна барыта хуруйулла сылдьар республика территориятыгар барытыгар манна көҥүллээх буоллахха бултуур көҥүллэнэр. Булчут өбүгэлэрбит мындырдаан толкуйдаан оҥостубут сэптэрэ билигин түмэлгэ хараллаллар. Сүдү суолталаах экспонаттары инники көлүөнэ билэ-көрө сылдьарын курдук харыстаан ууруллан тураллар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Саха түмэлигэр бу саамай кырдьаҕас биллэр-көстөр экспонатынан быйыл 115 сааһын туолбут баабыр чуучулата буолар. Бу кыылы 1905 сыллаахха Уус Маайа улууһун сиригэр-уотугар булбуттар, бултаабыттар. Бу туһунан салгыы Уус Маайа олохтооҕун кэпсээнин көрүөҕүн уонна истиэҕин. Онтон бу Баабыр диэн тигр Баабыр диэн кыыллара буллаҕына урут Эдьээн һэлиэнньэтин таһыгар биллибэт кыыл диэн ааттанар эбит. Аата суох кыыл диэн ааттанар эбит. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бу билбэт кыыллар эбит. Ол иһин буоллаҕына инник диэн ааттаабыттар. Онтон буллаҕына сэтинньи 18 күнүгэр 1905 сыллаах Эдьээн һэлиэнньэтин таһыгар бу биллибэт кыыллара кэлэн саарбы сылгылары уонна сүөһүлэри тардан барбыт. Хаста да батарбатах, ол иһин буоллаҕына бу 18 күнтэн манааннар кинилэр бу сүүрбэ сэтинньи 21 күнүгэр бараннар булчуттар элбэх буоланнар бу кыылы маннык бултаан барбыттар, бултаары көрбүттэр. Ол көрбүттэрэ буллаана бу үрдэ улахан суоллаах эбит. Бу баабыр буоллаҕына биирдэ охсор эбит. Биирдэ охсон баран өлөрөн кэбиһэр эбит. Бу бөдөҥ кыыллары, дьиэ кыылларын. Ол иһин буоллар биирдэ охсон баран кини саннытыгар сүгэн бэйэтин уйатын диэки сүүрэн бара турар эбит. Онтон буллаҕына бу дьоннор кинини бултуурга хоруммуттар сэттэ киһи буоланнар бу бырааттыы Захаровтар, бырааттыы Дьоскуоскайдар, бырааттыы Кониковтар уонна Сергей Атласов, Семен Петров диэн дьоннор бу бу тигры аата суох буолла биллибэт кыыл диэн ааттыыллар бу кыылы кинилэр бултуурга хоруммуттар ол бараннар буоллаҕына кинилэр бу кыылга түбэһэннэр охсуспуттар ол охсуспуттарыгар буллаҕына кыыл ылан биир киһини таах элитэн кэбиспит онтон буллаҕына биир киһини хаптаччы саайан өлөрөн кэбиспит онтон ылата буллаҕына бу биир киһилэрэ Раненай буолан тыыннаах хаалбыт. Килери буола капитан өлөн хаалбыт. Троицкай диэн сиргэ, бу Петропавловскайга, Троицкайга буоллаҕына, бу сиринэн дьарыктанар дьоннор бааллар эбит. Аттыкылар диэн ааттыылар Аттыкылар диэн ааттаналлар эбит. Ону буллаан нууччалыыта скопцы диэн. Бу дьоннор үөрэхтээхтэр эбит. Ол иһин буллаана бу биһи булчуттарбыт онно тиийэннэр кыылы көрдөрөргө соруммуттар. Дьэ ол соһон тиийэннэр көрбүттэрэ ол дьоннор тигр диэн эбит нууччалыыта. Тигр диэн, ол иһин буллаана сахалыы баабыр диэн ааттаабыттар. Онтон буллаана бу кэнниттэн купецтар кэлэннэр бу кыылы атыылаһаарылар сүрдээх элбэх хаччыны биэрэ сатаабыттар. Ону бу булчуттар олох биэрбэтэхтэр. Кинилэр буоллаҕына бу Дьокуускайга музей тэриллэн эрэр диэн истэннэр онно дьон туттараары гыммыттар. Туттарбыттар дьон. Бу баабыры бултаабыт сирдэрэ Дьээнтэн 8 километрдаах сиргэ баар эбит. Бу сиргэ буоллаҕына то дьон бөҕөтө барыта ыччат бөҕөтө сылдьыбыт сирэ буоллаа. Ол иһин буллаҕына маны бу дьоннорбут кэпсииллэринэ бу олох бу дьиҥнээх курдук көрөр этибит биһиги. Бу кырдьык буолбут случай диэммит. Онтон буоллаҕына бу случайы биһиги эмиэ олохтоохпут Эдьээн Эдьээнтэн төрүттээх Дягилев Юрий Илларионович эмиэ бу маны дьиҥнээх курдук көрдөрөн биһиэхэ уур уһуйа хаалбыта. Бу уруһуйу былаана биһи кэнэҕэски ыччаттарбытыгар хаалар гына кэнэҕэски ыччаттар бу историяны билэр гына бу маны барытын билиэхтээхтэр, бу кэпсээни, уруһуйу, бу дьоннору барытын өйдүөхтээхтэр, бэйэлэрин ыччаттара эмиэ кэпсиэхтэрэ, баайбыт диэн хаалларыахтара диэн эрэнэбит. Бу хартыынаҕа биһиги көрөбүт 1905 сыллаахха Уус Майа улууһун Эдьээн бөһүөлэгиттэн 8 километр тэйиччи сиргэ улахан сүдү кыылы бултаабыттарын. Уруһуйу уруһуйдаабыт худуоһунньук эбэҥки норуотун таҥаһын-сабын, тирии сарыы этэрбэстэрин, саһыл тыһа бэргэһэни, ботуруон уктар тэрии ботуруонньуктары, ону таһынан кинилэр туох сэбинэн-сэбиргэлинэн бу улахан аарыма кыылы бултаабыттарын түһэрбит. Худуоһунньук маны барытын бу бултаабыт дьонтон ыйыталаһан, туоһулаһан, хартыынатыгар сөрү-сөпкө түһэрбит. Хартыынаны суруйбут киһи Эдьээнтэн төрүттээх Күпкө олорбут Дягилев Юрий Илларионович 1970 сыллардаах уруһуйдаан күбүн дьонун-сэргэтин улаханнык үөрпүт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp суруйаллар, ону биһиги үөрэ-көтөн туран ааҕан иһитиннэрэбит, баһаалыста. Дорооболоруҥ сурумньу кулууба наада дии саныыбын мээнэ дьон буолбакка, психологтаах дьону кытта үчүгэйдик ис сүрэхтэн кыһаллан суорумньу наада буолуо диэн суруйаллар. Дорооболоруҥ Мария Афанасьевна Борисова операционнай медсестралар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны. Бороҕонтон Екатерина, Полина, Людмила Чурапчыттан Саргылаана истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Уу, наһаа элбэх илдьиттэр кэлбиттэр. Туох эмит культурнай группа баар да хулумах дьоҥҥо элбэххэ киирэ сырыттым. Бэп буолуо этэ оннук диэн эмиэ суруйаллар. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сарданан күнү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна уруйдубут айхаллыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ. Бүгүн олунньу 15 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар ситиһиилээхтик саҕаланнын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Себотон сенатор эйп буоллахха, күндү көрөөччүлэрбит биһиги каналбытыгар эһиги олус интириэһинэй биэриилэри көрүөххүтүн сөп. Ол курдук эйгэ биэриини бүгүн көтүтүмэн 12 час 15 мүнүүтэҕэ оҕоҕо төрөөбүт тыл эйгэтин дьиэ кэргэҥҥэ тэрийии, хомус дорҕоонун төрөөбүт тылы төйүннэрии итиэннэ сахалыы ааттар кистэлэҥнэрин итиэннэ сахалыы тылга-өскө логопед сүбэтэ бутуһунан бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Дьахтар үөрдэҕинэ алаадьы сыттаах, дьахтар кыыһырдаҕына дьиэҕэ дьыбардаах. Бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ дьахтар уйулҕатын туһунан сэһэргэһиэхтэрэ. Биэрини киэһэ 9 час 45 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Саха киһитэ кэпсии ыһа тоҕо сылдьыбат, ол гынан баран арылыннаҕына, ону арыйдаҕына олох бэйэтэ сериал курдук буолар. Ону киһи ороҕор наһаа элбэх хара уутун мунньубут буоллаҕына, хара уутаттан ыраастыыр диэн өй-санаа баар. Хатаан утуйбат да буолбут дьоннору кэпсэтэн-ипсэтэн, итинник хахалыы бэйэлэрин олохторугар төннөрүөххэ сөп. Себото халлаан бүгүн үгүс улуустарга уонна бу киин куораппытыгар даҕаны тымныйбыкка дылы халлаан туругун билигин эһиэхэ Дьулус иһитиннэриэҕэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 32, Илин эҥэр 30, соҕуруу улуустарга хүрбэ 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 39, Өлүөнэ алын тардыытынан 35, арҕаа улуустарга хүрбэ 4, Халаман дигир улуустарга уонна Дьааҥыга итиэннэ хотугулуу арҕаа улуустарга 31 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар сорох сиринэн туманнаах буолуоҕа, хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах, күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 7-9 кыраадыс тымныы. Сарсыарда 6 чааска Дьокуускай куораппытыгар 4 кыраадыс тымныйбыт буоллаҕына, күнүс хас диэтигини? Сүрбэ 7, хүрбэ 9 кыраадыс тымныы. Отучча кыраадыс тымныы буолар эбит. Онон ичигэстик таҥнаһыдьыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Отто билигин салгыы республика сүрүн сонуна эһиэхэ Үтүө сарсырдан эфирга сонуннар студия Любовь Гоголева. Дьокуускай аэропорда норуоттар иккардаларынааҕы рейстэри көрсөр кыахтанна. Ил Дархан Айсен Николаев дойду суһал штабын салайааччытыгар вице-премьер Татьяна Голиковаҕа Дьокуускай аэропорда норуоттар иккардаларынааҕы рейстэри көрсөргө бэлэм диэн иһитиннэриини ыытан турар. Маныаха федеральнай суһал штаб эрдэ биллэрбит хааччахтары түһүмэхтэринэн өһүлэр туһунан хоруйдаата. Онон олунньу сүрбэ биирис күнүттэн дойдуга аһаҕас хайысхаларынан Дьокуускай аэропорда самолеттары көрсөргө көҥүл ылла. Амма улууһун депутаттара бэйдиэ сылдьар ыттар боппуруостарынан Ил Түмэҥҥэ 498 нүөмэрдээх федеральнай сокуон уларытыытыгар бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Улууска бэйдиэ сылдьар ыттар ахсааннарын аҕыйатар инниттэн Амма нэһилиэгин дьаһалтата 2019 сыллаахтан быстах кэмҥэ ыты тутар пууну үлэлэтэр. Билигин манна сокуоҥҥа олоҕуран бары үлэни ыыталлар, стерилизация быһыы кэмигэр оҥоһуллар. Бу күннэргэ улуус депутаттара пуун үлэтин көрөн-истэн баран Ил Түмэҥҥэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Биһи этиэхпитин баҕарабыт бу хокуоҥҥа иһин биир уларыйыы киириэн наада, ону билигин олохпут ирдэбилэ көрдөрдө. Ол курдук билигин бу холобура сүрбэ аҕыстан 30 хонукка ылы бу ыт сылдьыбытын кэнтэн бэйэтин сылдьыбыт эйгэтигэр төттөрү ыытан кэбиһэҕин диэн эмиэ хадара соччото суох диэхпин баҕарабын. Онно манна биһиги депутаттарбыт сөптөөх быһаарыныыны ылыныахтара диэн эрэнэбит. Сахалыы диктант кыайыылаахтарын олунньу уон ахсыс күнүгэр быһаарыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, сахалыы диктант саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр туһаайан быйыл тохсус төгүлүн ыытылынна. Итиэннэ бу сылтан толору онлайн көрүҥҥэ көһөн Zoom уонна YouTube платформаларынан тэрилиннэ. Туйгун сыананы ылбыт кыттааччылар сэмэй бэлэҕинэн бэлиэтэниэхтэрэ, тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн кыттааччылар билиилэрин таһыма үрдүк уонна сылтан сыл интэриэс үрдүүр. Сахалыы дьыктааны биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта быйыл тохсус төгүлүн ыытабыт. Zoom-ҥа кыттааччыларга барыларыгар сертификат туттарыллыаҕа. Ону таһынан туйгун уонна үчүгэй сыанаҕа суруйбуттарга бириис уонна диплом туттарыахпыт. Оттон Ютубка суруйбуттар тиэкистэрин бэйэлэрэ бэрэбиэркэлэниэхтэрэ. Диктант тиэкиһин биһи бэнидиэнньиккэ аналырыс.ру сайтка таһаарыахпыт. Саха сиригэр бүтүн дойдутааҕы сүрбэ биирис Дельфийскай оонньуулар күрэхтэһии регионнааҕы түһүмэҕэ буола турар. Сүүмэрдиир тэрээһиҥҥэ 28 орто анал үөрэх кыһатыттан 204 кыттааччы сатабылын тургутар күрэхтэһии хас да хайысхалаах. Быйыл республикаттан таҥас дизайна диэн көрүҥҥэ аан бастакытын түөрт ыччат холонор. Сүүмэрдээһини ааспыттар төрөөбүт дойдуларын чиэһин муус устар ыйга Красноярскайга буолар күөн күрэскэ көмүскүөхтэрэ. Биһиги бу маннык күрэхтэһиигэ кыттарбыт наһаа наадалаах. Оҕолор бу талааннарын көрдөрөргө, кинилэр ханнык уровеньҥа тахсан иһэллэрин көрдөрөллөрүгэр, билсиһэллэригэр, хайдалларыгар ити наһаа наадалаах. Ол курдук бу биһиги оҕолорбут үс компетенциянан холобура бу именно ис өттүгэр биһиги кыттаммыт республика да конкурстарыгар уонна Россия да конкурстарыгар кыттан биһиги холобура бу технология моды биһиги манна площадка тэрийбиппит уже хаһыс да сыла буолла. Манна World Skills диэн ити хаҥа сүүрэн хаҕалыныаҕыттан ол ол кэмтэн хаҕалыыбыт. Спорт арбитражнай суута Камила Валиеваны Олимпиада фигурнай хаҥкылааһынын тус күрэхтэһиитигэр кыттарга көҥүлү биэрдэ. Олунньу 11 күнүгэр норуоттар иккардыларынааҕы допинг хонтуруолун агентствота Россия спортсменката Камила Валиева ахсынньыга туттарбыт теста куһаҕан көрдөрүүлээх диэн быһаарыы таһаарбыта, Олимпиада хамаанданан күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалааһынын көһөрбүтэ. Маныаха спорт арбитражнай суута спортсмен тус күрэхтэһиигэ кыттар кыахтаах диэн быһаарыыны таһаарда. ВАДА допинг утары аан дойдутааҕы агентство үҥсүүтүн утарда. Олимпиада фигурнай хаҥкылааһыҥҥа кыргыттарга тус күрэхтэһиитин кылгас программата бүгүн олунньу 15 күнүгэр, произвольнай программата олунньу 18 күнүгэр буолуоҕа. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут ити курдук этэҥҥэ буолан аныгыскы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт уонна биэрибитин салгыытабыт. Биһиэхэ илдьит кэлэр тускул тымныы оҕуһун туһунан сөрү диэн сөпкө этэр. Оннук хүрбэ төрдүс эҥээр иккис муоһа тостор былыргы оҕонньоттор сулустар хайдах хамныылларын көрөн күнү-дьылы билгэлииллэрэ. Тымныы оҕуһун, муоһун, оҕус, ол эбэтэр килиэс бөлөх сулустар үргэли кытта алтыһыытын көрөн сылыктыыллара. Мин эһэм 105 саастаах Уоттаах сэрии бэтэрээнэ ытык кырдьаҕас сир түннүгэ сээркээн сэһэн оҕонньор бастакы Хоноһойопко тымныы оҕуһун муоһа кыларыйар, олунньу 12-скэ бастакы муоһа дьэ түһэр диэн өссө киниэхэ эһэтэ куобах тириитэ имитэ олорон былыр баччаларга көмүлүөк иннигэр сэһэргиирэ үһү диэн кэпсээн чээй иһэ олорон биһиэхэ куруук кэпсиирэ өйдөөн хаалбытым диэн иһитиннэрэр. Онон оттон ити олунньу 12 күнүгэр бастакы муоһа тостор диэн сөп. Тохсунньуга хаамай томороон тымныыга хайдах бастакы муоһа түһүөҕэй диэн. Оннук уонна муоһа тоһуннаҕына кине бile кыыһырар, онно өссө тымныйан биэрэр. Ол тымныыларбыт ото билигин бу холобура киин куоракка бүгүн хасса чаас көрдүн градус тымныйда дии. Билигин оттон көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги күөх экраҥҥыт иннитигэр олорор буоллаххытына, олох үрэҕэдьээмэҥ, кыра да хамсаныы эһиги доруобуйаҕытыгар бэрт улахан туһаны аҕалар. Онон баһаалыста биһигини кытары тэҥҥэ сэрээккэлээҥ. Үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү хассырдааҥҥы дьарыкпытыгар биһиэхэ гантель наада буолуо. Бэйэҕитигэр сөптөөх ыйааһыннаах гантель ылаҕыт, холобура гантель суох буоллаҕына көннөрү уулаах бытыыкка да буолуон сөп. Или рис ду гречка ду пакеттара. Бу курдук ылабыт, үөһэ таһаарабыт. Уонна тыынабыт. Уонтан 15-ка дылы хатылыыбыт. Иккис көрүҥэ мах. Үөһэ таһарабыт. Тыынабыт. Бу үс упражнение самай хүрүнэ диэн сиспитин көнөтүк тутуохтаахпыт. Гантельбытын үөһэ таһаарарбытыгар кулгаахпыт кэннигэр буолуохтаах. Илиибит. Уонна тыынабыт. Тыыммытын таһаарабыт. Үөһэ таххарыгар. Үһүс көрүҥэ аллараа олоробут, турабыт. Олоробут, турабыт. Олоробут, турабыт. Уонна биһиги аллараа түһэн баран үөһэ тахсарбытыгар тыынабыт. Бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэннэ. Күн аайы кыралаан эрчиллэ сылдьыҥ, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ дылы. Биһиэхэ WhatsApp-ка суруйаллар наһаа үчүгүйдүк. Бу сулумах дьоннорго баҕарабын сүрэхтэһин холбоон, сөбүлүү көрбүт аҥардарын булалларыгар, билсэллэригэр баҕарабын. билсэллэригэр баҕарабын диэбиттэр. Аха, мин уолум эмиэ түөрдүөнүгэр диэри чоҥ хоҕото сылдьыбыта, онтон кэлин дьэ тапталын булунан уол оҕолоролоруттан көрөн олуһун диэн үөрэбит. Кыбыстымаҥ, олорумаҥ диэн биһиэхэ Балбаара диэн ааттаах биһиги көрөөччүбүт ыытар. Ото бу курдук оттон эмиэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, бу илдьиттэргитин барытын эһиги ыытан иһээриҥ. Оттон күҥүн төһө былааннанаҕын Дьулус? Былааннанабын. Онтукайыҥ төһө туоларый? Туолар диэн этиэххэ наада буолар. Онтон сулустар сүбэлэринэн эмиэ сиэттэрэбин. Онон билигин салгыы бу күҥҥэ эһиэхэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрий, ону болҕойуҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥарыгар күннээҕи сыалгын ситиһэ сатаа. Атын дьон харчытын тутума, уурунума. Түргэн-тарҕан буолуоххун наада. Оҕус бэлиэлээхтэр. Уустук соҕус күн буолуон сөп. Кыһалҕалартан куотуна хатаама, барыта табыллыы, дьону кытта сыһыаны уларыт. Игирэлэр, күн икки саҥарыгар кыра уларыйыылар күүтэллэр. Саҥа идеяларгын олоххо киллэр, мал-сал атлаһарга табыгастаах күн. Арак, олоххор туох эрэ саҥаны хонуну киллэриэххин наада. Хас хардыыгын барытын эрдэттэн суоттаа, былааннаа, бириэмэҕин туһалаахтык атаар. Хахай, күнүҥ судургутук ааһыа, тулалыыр дьоҥҥун кытары сэрэнэн кэпсэтэ сырыт, өйдөһүмүөххүтүн сөп. Кыыс, дөкүмүнү кытта үлэ болҕомтону эрэйэр, саҥалыы көрүү уларыйыы баар. Ыйааһын, соһуччу сонуну истиэххин сөп, атын дьон сүбэтин истимэ, бэйэҕэр эрэнэ хата, саарбах дьыалаҕа кыттыһыма. Скорпион, интэриэһинэй билсиһии, кэпсэтии баар буолуон сөп. Үп-харчы көстүө, онон наадалааҕы ылынарга табыгастаах күн. Охчут, олус көхтөөх, күүрүүлээх күн. Эн санааҕын таба истиэхтэрэ, өйдүөхтэрэ, аһаҕас буол, саһа сатаама. Чубуку, ылсыбыт дьыалаҥ барыта табыллыыһы, эпиэтинэһи бэйэҕэр ылын, кэмигэр сынньана, утуйа сырыт. Күрүлгэн, тус олоххун уларытарга ыксаама, аҕа дьон сүбэтин иһит, барытын саас-сааһынан толкуйда, ыраҥалаа. Балыктар, интэриэһинэй көрсүһүү күүтэр, аттыгар баар дьону кириитикэлээмэ, олус кырыктаахтык туттума. Салгыы тэттик сонуннарбытын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Манхэттеҥҥа строительнай бөхтөн олорор дьиэни туттулар. Олус диэн дьикти диэн этиэххэ наада буолар. Бу дьиэ аата ЗВС диэн адская кухня диэн оройуоҥҥа баар. 60 бырыһыана бөхтөн оҥоһуллубут кирпииччэ буолар компанияҕа бэлиэтииллэринэн уларытан оҥорбут кирпииччэлэрэ 104 долларга тэҥнэһэр. Инникитин бу сыана түһүөҕэ диэн сабаҕалыыллар. Онон маннык дьиэлэр эмиэ элбиэхтэрэ турдаҕа. Горнай Бэрдьигэстээҕэр олорор сеттуон хаастаах кадрабай булчут Петр Жирков Саҥа дьыл иннинэ биир кыыл туһахтаан, онтон Саҥа дьыл кэннэ төрдү хапхааннаан ылар. Сэттэ үөрдээх бөрө сылгыны тардыбытын истэн Леонтьев диэн эдэр бөрөһүтү кытта сонордоһон барытын булаллар. Онтон Крымҥа сайыҥҥы бу сезоҥҥа гостиницаларга миэстэ аҕыйаабытын Лента.ру суруйар. Россия олохтоохторо ыам ыйыгар уонна сайыҥҥы ыйдарга отеллэргэ күүстээхтик миэстэни атыылаһалларын итиэннэ ууралларын суруйаллар. Онон сайынын Крым гостиницаларыгар миэстэ кырыымчык буолуон сөп. Итиэннэ Россия олохтоохторо ордук сынньалаҥҥа Турция уонна Египет итиэннэ Краснодарский крайга уонна Крымҥа талаһаллар эбит. Экспертэр этэллэринэн Россия курортарыгар сыана үрдүүр быйыл. Холобур, Красноярскайга 5 бырыһыан, Крымҥа 9 бырыһыан, онтон Калининградскай уобаласка 33 бырыһыан бу сезоҥҥа сыана үрдүөҕэ. Онтон бэҕэһээ суруйалларынан бу Москваттан Вьетнамҥа диэри билиэттэри атыылаан саҕалаабыттар. Билиэт 75 тыһыынчаттан саҕаланар. Төһө да бүгүн оттон солумах дьон күннэрэ диэтэрбит иһин, бу нэдиэлэҕэ тапталларын төрдүнтэн тахса ыал сокуонунан бигэргэттэ. Олунньу уон төрдүһүгэр, ол эбэтэр бэҕэһээ, тапталлаахтар күннэрэ бэлиэтэммитэ. Дьокуускайдааҕы ЗАГС дьиэтигэр бу нэдиэлэҕэ түөрдүөнтэн тахса ыал тапталларын сокуонунан бигэргэтэннэр сайабылыанньа биэрдилэр. Бу туһунан Дьокуускайдааҕы Саха Өрөспүүбүлүкэтин ЗАГС управлениетын салайааччытын солбуйааччы Ирина Андреева иһитиннэрдэ. Быйыл олунньу 14 күнэ оруобуна бэнидиэлниккэ түбэспитин үрдүнэн ыал буолуута бу күн элбэх сайабылыанньа киирдэ. Ону тэҥэ олунньу сүүрбэтэ бэлиэ сыыппаралаах күн буоларынан сүүрбэһис 02 2022 эмиэ элбэх ыал бэлиэтэниэҕэ диэн этэр. Саамай элбээбитэ күҥҥэ 35 ыал буолуу тэрээһинэ ыытылла сылдьыбытын Ирина Андреева этэр. Ордук элбэх киһи сыбаайбатын атырдьах ыйыгар былаанныыллар эбит. Дьон үөрүүлээх тэрээһинин араастаан интириэһинэйдик өйдөрүгэр-санааларыгар хаалар гына былаанныыллар. Холобур, мотоциклы, бэлисипиэти итиэннэ оптуобуһу киэргэтэн кэлбит түгэннэрэ эмиэ баар диэн иһитиннэрэллэр. Онтон Таатта улууһун делегацията Санкт-Петербург куоракка кэккэ тэрилтэлэригэр сырытта. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга. Бродячая собака диэн туох баар эбит бу. Сир анныгар трактир, бурдук сыаналаах, оччотооҕу аристократтар мустаннар бэйэ-бэйэлэригэр пьесалары ааҕар, кыра тэттик айымньылары көрдөрөр сирдэрэ баар эбит. Биһиги онно кэлэн олоробут бу. Бу тэрилтэ 1912 сыллаахха арыллыбыт эбит. Күн бүгүн 110 сыла. Онтон Күлүмнүүр туохха 1913 сыллаахха Романовтар династиялара 300 сылыгар Аха эрин делегацията киирэннэ манна кэлбит. Онно кэлэн баран бу Санкт-Петербург куоракка хас даҕаны бурдук хиддэргэ сылдьыбыт. Оноттон өйгө хаалбыта бу манна эбит. Бродячая собака диэн сиргэ бу манна итиннэ сыанаҕа киирэн дьон иннигэр Мария Егоровна Николаевна тылбаастаммыт айымньыны ааҕан иһитинэрбит эбит. Тылбаас диэни мээнэ киһи оҥорбо да. Холобур, туох баар хаҕылыы тылтан бу нууччалыыга көһөрөрүгэр уопсай өйдөбүлүн таһынан били сүрүн кутун тутар хаама устуга ол хытар була. Дьон норуот хэҥээритин ылыахха наада. Ол ону дьэ үрдээҕин таба тайаммыт эбит. Онон бэйэснабыт бу хака чалка буола көлүмнүүттэн уонна бу бэйэбит кыыспыт Мария Егоровнаттан тэҥҥэ үлэлэһиирин түмүгэр бу уонна олоробутуттан билигин үрдээҕин астынабыт уонна долгуйабыт. Делегация кыттыылаахтара тумус туттар киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус сорудаҕынан Россиятааҕы кыраайы үөрэтэр музейыгар сырыттылар. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бэбиэ сааты иитиэхтээн биоҥылыбы иитиэхтээн олоҕор киллэби моҕол ураһа бүтэһик кырамталарын бу Россиятааҕы этнографическай музейга хомуйан турар. И от имени Бориса Федоровича и от нас мы дарим вам руководству книги Мандар Уус Моҕол ураһа. Таатта улууһун делегацията национальностар дьиэлэригэр Саха сириттэн төрүттээх дьону кытта көрүстэ. Дойду ахтылҕанын таһааран сахалыы ырыа-тойук ылланна, хомус дьүрүскэн тыаһа иһилиннэ, оһуохай оройуттан тутулунна. Истиҥ иһирэх көрсүһүүгэ сүрүннээн улуус туризмын билиһиннэрэн кэпсээтилэр, сынньана кэлэллэригэр ыҥырдылар. Прекрасный музей сегодня показали. Оказывается, глава республики с супругой лично вложили мельницу реконструкцию. Я с удовольствием, если буду, наверное, заеду, поскольку недалеко от Якутска. Көрсүһүүгэ үөрүүнү кытта сүүрэн кэллибит, потому что хас ким да кэлли, хим бир били аймак курдук. Этэбин кырадак бир икки үс аймак киһи мууснаҕына обязательно общие знакомые найдутся. Онтон болна новые идеи, олох маныгынекка, маныгынекка биэҕэ манна баар, баар. Онту это расширяет мировоззрение. Таатталар дойду культурнай киинигэр музейдарга, ытык сирдэргэ сылдьан үгүһү кэрэхсии көрдүлэр. Биир күнүһүгэр туруоруммут сорук барыта туолла диэн астына бэлиэтээтилэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Санкт-Петербург. Дьэ кирдик отон дьэ Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын көрсө бүгүн биһиги сарсыардааҥы студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Уус Алдан улууһун баһылыгын солбуйааччы Михаил Васильевич Борисов бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Михаил Васильевич, баһаалыста кэпсээн саҕала. Билигин бу күн бүгүн туох тэрээһиннэр үлэлэр ыытылла тураллары оонньууга бэлэмнииргэ. Тон биһиги Ил Дархаммыт 2010 сыллаахха дьаһала тахсан турар 2022 сылга ахса спортивнай оонньуулары Уус Алдан улуугар ыытыы туһунан. Маннаттан биһиги республикабытыгар хамыһыйа тэриллэн, тэрийэр хамыһыйа тэриллэн үлэлиир. Бэрсэдээтэлинэн Саха Республикатын солбуйар бэрсэдээтэлэ Сергей Васильевич Местников халайар. Онтон бу күрэхтэһиибит культурнай чааһыгар Саха Республикатын уонна Россия үтүөлээх артыыһа Сергей Васильевич Расторгуев халайыктаах үөрүүлээх аһыллыытыгар уонна хабыллыытыгар. Улууспутугар эмиэ хамыһыйа тэриллэн үлэлии хамныы олорор. Улууспут баһылыга Алексей Васильевич халайааччылаах. Уопсайыттан улууспутугар 13 араас хайысхаларга подкомиссиялар үлэлииллэр. Бу былырыын ити подкомиссиялары үлэлтэргэ атын улуустарга эмиэ буоларын курдук биһи улууспутугар дирекция тэриллэн турар. Дирекциябытын улуус баһылыгын солбуйааччы Петр Степанович Сивцев халайар. Ити ханнык ыйга күҥҥэ былааннанарый диэн биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар уонна баран көрүөхтэрин сөп Балаһыанньанан билиҥҥи туругунан хайдаҕай? Күрэхтэһиибит от ыйын 4 күнүттэн от ыйын 9 күнүгэр дылы ыытыллыаҕа. Тон биһиги бэйэбит эмиэ эрэнэ кэтэһэбит. Күрэхтэһиибит хайаан даҕаны ыалдьыттардаах ыытыллыаҕа диэн үчүгэй спорт бырааһынньыгыттан буолуон баҕарабыт. Тон нэһилиэнньэ кыттыыта хайдаҕай общественность? Тон биһиги нэһилиэнньэбит манна үрдээх күүскэ эмиэ бэйэтэ активно бэлэм үлэлэргэ кытта сылдьаллар. Ол курдугуттан ырааһырдыыга, көҕөрдүүгэ, благоустройство өттүгэр субботниктарга кыттыыны ылаллар. Ону тэҥэ бу биһиги уран тарбахтаахтарбыт, норуоппут маастардара, общественность бэйэлэрэ ыҥырыы таһаараннар бу сыл саҕана тэрийэр хамыһыйаҕа 100 устуука олбох, 100 устуука дэйбиир, 100 устуука харысхал, 100 устуука чороон уонна сити быатан оҥорон бэлэх ууммуттара. Уоннаттан 100 устуука саха соно бырайыак олоххо киириэхтээх. Аха, ото те ыалдьыттар кэлэллэрин күүтэбит диигитти барда тэҥҥэ буоллаҕына нуохаттан түһэрэр хирдэргит, хаҥа тутуулар, тустарынан сырдатарыҥ буоллар. Оттон түһэрэр сирдэрбитигэр уопсайаттан биһиги социальнай объекттарбытыгар уопсайа отуччуга объекка түһэриэхтээхпит. Биһиги оттон манна 4 тыһыынчаттан тахха киһини кэтэһэбит, бу спортсменнары, ыалдьыттары, судьуйалары. Эп оннуттан общественность кыттыытыгар эбэн этэрэбит буоллахпытына, биһиги билигин бу автономиябыт быйыл 100 сыла. Онуттан биһиги ыччаппыт министерствота бу сылга 100 лучших реализованных общественных инициатив диэн кинигэ бочуотун кинигэни бэчээттээн таһаарыахтаах. Биһиги улуустан 5 проект манна киирэн турар. Биһиги оттон бу проекты эмиэ өйөөммүт улууспутугар нэһилиэнньэбит кыттыылаах тон бочуот кинигэтин бэчээттээн таһаарыахтаахпыт. Мантан саас бу муус устар 2 күнүгэр гражданскай активист күнүгэр тахсыахтаах. Онто культурнай программатын гар төһө элбэх киһи кыттара былааннанарый? Күрэхтэһиигэ уопсайа культурнай программатыгар 2,5 тыһыынча киһи кэриҥэ кыттыыны ылыахтаах. Манна аҥардас биһиги улуустан 1805 киһи кыттара былааннанар. Бу биһиги культурнай самодеятельностьпыт, народнай ансамблларбыт, коллективтарбыт, оннуттан общественность кыттыылаах буолуой. Уус Алдан ото культура дьоно бөҕө буоллахтара дии. Бары да ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, онон ону тэҥэ оттон кэлии даҕаны дьон элбэх буолуохтара буллаҕа дии да. Ити общественностька биһиги хаарсыкаларга көрдүбүт ити биир оҥорбуттарын, олбохторун оҥорбуттарын. Итини уже холобур ити барыта номнуо бүттэ. Бүтэн бу тохсунньу ыйга туттарбыттара. Сөп онутан түмүккэ көрөөччүлэргэ туга этиэҥ этэй? Дьэ чахчы билигин эһиэхэ Тон биһиги республикабыт олохтоохторун барыларын бу сайын ыытыллыахтаах от ыйын 4 күнүттэн 9 күнүгэр дылы ахсыс спортивнай оонньууларыгар Уус Алдан улууһун сиригэр-уотугар, Тойон Мүрү туонатыгар үтүө мааны ыалдьыт буолан кэлэҥҥит кыттыыны ылын, спорт бырааһынньыгар сылдьын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Махтанабыт. Сиһилии оттон бүгүн биһиги ханаалбытыгар олох үөһүгэр биэригэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ бу тула кэпсэтиэхпит. Оонньуулар тустарынан эһиги санааҕытын аһаҕастык бу быһа эфирга WhatsApp-ынан итиэннэ студия телефонун нүөмэрдэригэр эрийэн кэлэҥҥит этиэххитин сөп. Онно Уус Алдан улууһун аҕа баһылыга Алексей Федотов кыттыыны ылыаҕа. Итиэннэ Спартакиада сүрүн судьуйата, режиссера, итиэннэ спорт министиэристибэтиттэн кыттыыны ылыахтара. Туох уратылааҕын онно барытын сиһилии этиэхтэрэ. Онно тэһиги санааларгытын эмиэ истиэхтэрэ. 7 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетыгар бүгүн олох үөһүгэр хайаан даҕаны холбонооруҥ. Дьэ уонна ахсыс норуоттар спортивнай оонньуулара буолар сирдэрэ аан дойдуга саамай улахан алаас Мүрү туһунан клип көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ярославский атынан түмэлгэ биир саамай кырдьаҕас биллэр-көстөр экспонатынан Баабыр чуучулата буолар. Быйыл 115 сааһын туолар. Бу туһунан Уус Маайа олохтооҕун кэпсээнин көрүөххэ уонна истиэххэ. Онтон бу Баабыр диэн тигр Баабыр диэн кыыллара буллаҕына урут Эдьээн Хелиэнньэтин таһыгар биллибэт кыыл диэн ааттанар эбит. Аата суох кыыл диэн ааттанар эбит. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бу билбэт кыыллар эбит, ол иһин буоллаҕына инник диэн ааттаабыттар. Онтон буллаҕына сэтинньи 18 күнүгэр 1905 сыллаахха Эдьээн Хелиэнньэтин таһыгар бу биллибэт кыыллара кэлэн саарбы сылгылары уонна сүөһүлэри тардан барбыт. Хаста да батарбатах, ол иһин буоллаҕына бу 18 күнтэн манааннар кинилэр бу сүүрбэ сэтинньи 21 күнүгэр бараннар булчуттар элбэх буоланнар бу кыылы маннык бултаан барбыттар, бултаары көрбүттэр. Ол көрбүттэрэ буллаана бу үрдэ улахан суоллаах эбит. Бу баабыр буоллаҕына биирдэр охсор эбит. Биирдэ охсон баран өлөрөн кэбиһэр эбит. Бу бөдөҥ кыыллары, дьиэ кыылларын. Ол иһин буоллар биирдэ охсон баран кини аннытыгар сүгэн бэйэтин уйатын диэки сүүрэн бара турар эбит. Онтон буллаҕына бу дьоннор кинини бултуурга хоруммуттар сэттэ киһи буоланнар бу бырааттыы Захаровтар, бырааттыы Дьоскуоскайдар, бырааттыы Кониковтар уонна Сергей Атласов, Семен Петров диэн дьоннор бу бу тигры аата суох буолла оны биллибэт кыыл диэн ааттыыллар бу кыылы кинилэр бултуурга хоруммуттар. Ол бараннар буоллаҕына кинилэр бу кыылга түбэһэннэр охсуспуттар. Ол охсуспуттарыгар булаана кыыл ылан биир киһини таах элитэн кэбиспит, онтон буллаана биир киһини хаптаччы саайан өлөрөн кэбиспит. Онтон ылата буллаана бу биир киһилэрэ раненай буолан тыыннаах хаалбыт, биир киһилэрэ буола капитан өлөн хаалбыт. Троицкай диэн сиргэ бу Петропавловскайга Троицкайга буллаана бу сиринэн дьарыктанар дьоннор бааллар эбит. Аттыкылар диэн ааттыылар Аттыкылар диэн ааттаналлар эбит. Ону буллаан нууччалыыта скопцы диэн. Бу дьоннор үөрэхтээхтэр эбит. Ол иһин буллаана бу биһи булчуттарбыт онно тиийэннэр кыылы көрдөрөргө соруммуттар. Дьэ ол соһон тиийэннэр көрбүттэрэ ол дьоннор тигр диэн эбит нууччалыыта. Тигр диэн ол иһин буллаана сахалыы баабыр диэн ааттаабыттар. Онтон буллаана бу кэнниттэн купецтар кэлэннэр бу кыылы атыылаһаарылар сүрдэ элбэх хаччыны биэрэ сатаабыттар. Ону бу булчуттар олох биэрбэтэхтэр. Кинилэр буоллаҕына бу Дьокуускайга музей тэриллэн эрэр диэни истэннэр онно дьон туттараары гыммыттар. Туттарбыттар дьон. Бу баабыры бултаабыт сирдэрэ Дьээнтэн 8 километрдаах сиргэ баар эбит. Бу сиргэ буоллаҕына то дьон бөҕөтө барыта ыччат бөҕөтө сылдьыбыт сирэ буоллаҕа. Ол иһин буллаҕына маны бу дьоннорбут кэпсииллэринэ бу олох бу дьиҥнээх курдук көрөр этибит биһиги. Бу кырдьык буолбут случай диэммит. Онтон буоллаҕына бу случайы биһиги эмиэ олохтоохпут Эдьээн Эдьээнтэн төрүттээх Дягилев Юрий Илларионович эмиэ бу маны дьиҥнээх курдук көрдөрөн биһиэхэ уур уһуйа хаалбыта. Бу уруһуйу быллаана биһи кэнэҕэски ыччаттарбытыгар хаалар гына кэнэҕэски ыччаттар бу, бу историяны билэр гына бу маны барытын билиэхтээхтэр, бу кэпсээни, уруһуйу, бу дьоннору барытын өйдүөхтээхтэр, бэйэлэрин ыччаттара эмиэ кэпсиэхтэрэ, баайбыт диэн хаалларыахтара диэн эрэнэбит. Бу хартыынаҕа биһиги көрөбүт 1905 сыллаахха Уус Майа улууһун Эдьээн бөһүөлэгиттэн 8 километр тэйиччи сиргэ улахан сүдү кыылы бултаабыттарын. Уруһуйу уруһуйдаабыт худуоһунньук эбэҥки норуотун таҥаһын-сабын, тирии сарыы этэрбэстэрин, саһыл тыһа бэргэһэни, ботуруон уктар тэрии ботуруонньуктары, ону таһынан кинилэр туох сэбинэн-сэбиргэлинэн бу улахан аарыма кыылы бултаабыттарын түһэрбит. Худуоһунньук маны барытын бу бултаабыт дьонтон ыйыталаһан, туоһулаһан, хартыынатыгар сөрү-сөпкө түһэрбит. Хартыынаны суруйбут киһи Эдьээнтэн төрүттээх Күпкө олорбут Дягилев Юрий Илларионович 1970 сыллардаах уруһуйдаан күбүн дьонун-сэргэтин улаханнык үөрпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги түмэллэргэ сылдьан олус диэн элбэҕи саҥаны билиэххитин сөп. Итиэннэ бу Дьокуускай диэн биэриини көрүҥ, 11 час 30 мүнүүтэҕэ күн ахсын бэдиэликтэн бээтинсэҕэ дылы сүрдээх интэриэһинэй история чахчыларын уонна көрбөтөххүтүн көрүөххүт, билбэтэххитин билиэххит, күндү көрөөччүлэрбит. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннара. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар, студия Любовь Гоголева. 2021 сыл устата Саха сирин олохтоохторо 6,2 миллиард солкуобайдаах 17 тыһыынча ипотека иэһин ылбыттар. Бу иннинээҕи сылы кытта тэҥнээтэххэ, көрдөрүү 11 бырыһыанынан эбиллибит, онтон иэс харчы кэмэ үс төгүл элбэх буолбут. Специалистар судаарыстыбаннай программалар көмөлөрүн ыйаллар, онон нэһилиэнньэ кыра бырыһыаннаах иэһи туһанан дьиэ ылынар. Итиэннэ көрдөрүүнү өлүүлээх дьону харыстыырга ананан республика олохтоммут эскроу счету туһаныы тупсарбыт. Ити курдук тутулла турар дьиэни солуок ууран ылыыга 20 миллиард солкуобайдаах иэс бэриллибит, бу ипотеканы ылыы уопсай көрдөрүүтүттэн үс гыммыт биирэ буолар. Бэҕэһээ олунньу 14 чыһыылатыгар Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын салаата төрүттэммит күнэ бэлиэтэннэ. 1939 сыллаахха норуот хамыһаардарын сэбиэтэ ойуур хаһаайыстыбатын төрүттүүр туһунан уурааҕа тахсыбыта. Ити кэмтэн тыаны харыстыыр үгүс өрүттээх үлэ саҕаламмыта. Күн бүгүн Саха сиригэр тыһыынчаттан тахса лесник инспектор түбүгүрэр. Кинилэр тыһыынчанан иэннээх күөх тыаны баһаартан көмүскүүр эрэ буолбакка, маһы уоран кэрдээччилэри быһаараллар, сэрэтэр, өйдөтөр үлэни ыыталлар. Ону сэргэ ойууру чөлүгэр түһэрэргэ түбүгүрэллэр. Бу мас кэрдээччи хайдах маһделээнитин туттарар, ким эрэ хаҥалбыт, ону бирибеккэлиибит, кимиэхэ эрэ хаҥа быһан биэрэллэр, ону договор түһэрсэллэригэр. Он тэҥэ уоран кэрдээччилэри көрүтэлиибит. Тэбис МВД тэҥэ совместный рейд оҥоробут. Ааспыт сылга алта уоран кэрдии бар этэ. Ону тэҥэ биллибитинэн түөт. Онно пока дьыалаҕа хатар икки көрүллэ сылдьаллар. Быйыл сайын республика тас өттүгэр 900-тэн тахса оҕону сынньатар сорук турар. Мантан 300 оҕо Арктика улуустарын үөрэнээччилэрэ буолуохтара. Кинилэр ааттаах-суоллаах улахан лааҕырдарга буор босхо сынньаналларын таһынан барар-кэлэр билиэттэрэ федеральнай хааһынаттан төлөнүөҕэ. Туһааннаах сыалга диэн бу сылга 30 мөлүйүөннү дойду хааһынатыттан уктулар, онтон 600 оҕо регион тас өттүгэр үүнэр, сайдар кэлэригэр республика бюджетыттан үп-харчы угуллар. Уопсайынан пандемия иннинэ сүүстэн тахса тыһыынча оҕо лааҕырдарга уонна атын халыыптаах сынньатар сирдэргэ сылдьара. Бу соругу ситиһэри республикаҕа оҕо сынньалаҥын тэрийии концепцията бигэргэнэн турар. Көрүллүбүт 30 миллионунан Арктика улуустарын оҕолоро сынньалаҥҥа бараллара былааннанар, уопсай 300-тэн тахсаҕа барыахтаах. Боҕолорго проездтара уонна путевкалар барыта босхо буолар. Ити 300 оҕо. Онтон 600 оҕо ти республика араас улуустарыттан барар оҕолор, кинилэргэ путевкалара босхо, проезд сыанатын төрөппүттэр уйуналлар. Москвичтар саха төрүт күрэхтэһиитин кытта билсэллэр. Дойду киин куоратыгар мас тардыһыыга профессионаллар уонна сөбүлээччилэр федерациялара мас тардыһыыга босхо мастер-класстары ыыталлар. Дьарыктар нэдиэлэ ахсын өрөбүлгэ күнүс 2 чаастан Тайгер беговая диэн спорт кулуубугар буолаллар. Манна уопуттаах тренердэр саҥа саҕалыыр спортсменнарга, дьарыктанааччыларга мас тардыһыы техникатын эрэ билиһиннэрбэттэр, киһи былчыҥнара хайдах үлэлиэхтээхтэрин, хамсаныылар имигэс буолуохтаахтарын көрдөрөн үөрэтэллэр. Маһы хам тутуу уонна утарсааччыны тутуу бэйэтэ эмиэ туспа кистэлэҥнээх диэн маастардар үллэстэллэр. Төһөннөн бу Москваҕа мас тардыһыытын таптааччылары уонна профессионаллар да элбэхтэр. Олору түмэн бу ыытыллар тренировкаларга эҥин биһи ыҥырабыт. Биһи мантан кэҥээн барыахпыт диэн эрэллээхпит. Саамай сүрүн сорукпут оннук. Бу саха мас тардыһыытын кэҥэтэн элбэх Москва олохтоохторугар эмиэ онон-манан көрдөрөн агитациялаан даҕаны ыытар санаалаахпыт. Сонуммут ити курдук, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр Чап уустара история уонна этнография түмэлигэр баай байанайдаах булчуттарга аналлаах хоско өбүгэлэрбит булка туттар тэриллэрин арааһа барыта баар эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр сюжеттан эһиги элбэҕи билиэххит. Сахалар былыр-былыргаттан бултаан-алтаан олорбут дьон туттар сэптэрэ аныгы бириэмэ киһитин көрүҥүн арааһынан сөхтөрөр. Үйэтитии үлэтин Кэнтик нэһилиэгин түмэлэ сатамньылаахтык ыытар, кичэллик көрөр-харайар. Көрөргө курдук бу айа турар. Чокуурна эстэр хаалар кэлиэхтэрин иннинэ барыта манныгынан бултуу сылдьыбыттара. Бу уоллаана туохтара айа киспэтэ диэн ааттанар. Онтон бу кирсэ диэн нууччалыы эттэххэ тетива. Ону уоллаана туох кыыл суолугар маны кылыыны тардан эһэллэр быаны. Ону уоллаана бу тугун кирсин таҥаланна бу элбэрээк диэн ааттанар онуоха онно тирээбиллээн эһэллэр. Оччоҕо ытарга бэлэм буолар. Уонна буоллаана бу хаамай туттар туохтар бу холо диэн ааттанар. Лаппаахылара. Ону буоллаана бу хайаҕаһынан буоллаана бу айалара ырбата ханна түһэрин көрөллөр. Инньэ гынан уонна маны үөһэ аллара таһааран биэрэллэр. Хамнатаннар. Онтон буоллаана маны туохтууллар. Хаардыт суолларын иин бүрүйэллэрэ лаппаахы курдук тутталлар. Уонна суор холо диэн бу били туһахтарын иин үрдүгэ быһыйдьа. Уонна ыланнар манна курдары иилинэ туохтаах тирииннэн оҥоһуллубут. Онтон буллаана бу ырбаларын араастара бу сылдьаллар. Кыра кыылга бу борустуой, туох да хайыыта гинэ суох, куобахха иҥҥэ. Онтон арыы улааттаҕына бу хайыылаах иннэ били төттөрү таххыбатын диэн. Онтон хаамай улахан туохтара бу сылдьар. Оботтаайын диэн ааттыыллар. Бу буоллаана иһинэн биилээх. Инньэ гынан буоллаана куҥ эккэҥин түбэстэҕинэ хас хамсаннаан аайы кыптыый курдук ырбаҥнаан батары киирэр. Хайаҕыга диэри батары киирэн онон бааһырдан бохтотон диэн ааттыыллар тохтотор кыылы. Ону буоллаана кыргызка эмиэ туһаналлар үһү. Эриигэ оноҕоско олордоннор. Бу буоллаана Аммай ус ханыгара баай оҕус киһиэхэ анаан оҥорбут саатын уоһа сылдьар. Манна инициаллаабыт Иса диэн инициаллаах. Ону буоллаана бу киэргэтэн үрүҥ көмүс кыбыталаан биэрбит инкрустациялаан. Онтуката көтөр буоллаана сыалын буоллаана алтан гыналлар эбит сыалын. Онтон манна били кыҥыыр планката түһэн хаалбыпы. Проеһынан көрүөхтээҕэ. Онтон манна мантыката үһүллэн кэлиэхтээх. Уонна бу буоллаана маннык саалар, чокуур хаалар буола барыта нарезтаах буолаллар. Бу дьэтин эрийэн таһаарарбыт. Онто хааларбытыгар кэллэхпитинэ буоллаа бу икки үөһээҥи Амма уус оҥорбут саалара диэн тураллар, чокуурунан эстэр хаалар. Онто бу икки буоллаана Ижевскэй хобот кэннэрэ. Уруя бөстүүмүнэн эстэр хаалар. Ол аата 19 үйэ бүтүүтэ оҥоһуллубут саалар тураллар. Бу буоллаана 1925 сыллаах оҥоһуллубут. Бу 1900 сыллаах оҥоһуллубут. 19 үйэ бүтүөр диэри аҕыс сылларга диэри барыта маннык чокуурунан эстэр хаанна сылдьыбыттара. Онтон кэнники дьэ маннык оҥорор буолбуттара. Бүстүөбүнэн эстэр гына. Онтон өссө бу чугу кэргэ хаата Винчестере турар. 1997 сыллаахха оҥоһуллубут, Америкаҕа оҥоһуллубут. Бастаан иитэллэр. Ону бу чуумпурунан айаҕынан иитиллэр. Ону бастаан буораан куталлар, онтон быыс куталлар, онтон дьотун угаллар быыстыыллар. Онтон ыланнар манна чокуур кыбытылла сылдьар. Бу манна биинтэннэн эриллэн. Онно балла манна буорах куталлар. Полката диэн ааттыыллар. О хабаан айхан баранна оччону били ыттахтарына чокуур кэлэн бу манна хаайар. Тимиргэ оччо манна кыым түһэр. Ол кыым бу маннааҕы полкаҕа баар буораҕы матан бу хайаҕаһынан иһирдьэ киирэн уотар онтон дьэстэр. Ону уһун буллаа диэн күнү быһа кыҥаан туруоттар ону иһин буолла маннык аҥаабыллаахтар сошка нууччалыыта тирээбил. Саха киһитэ түүлээҕэ эрэ буолбакка, сүрүннээн кыһыннары-сайыннары көмүс хатырыктааҕа бултаан астынара. Балыктыыр сэптэрэ эмиэ бэйэтэ туспа дириҥ кэпсээн. Оттоку турааччы буолла ити анды илимэ диэн ааттыыллар. Уратыта диэн буоллаҕына кини туга хотоҕоһо мас поплавога. Инньэ гынан мас буоллаҕына уу илийэр уонна тимирэр. Ону били кус оҕото игин сараабы куска игин тутталлар. Күөл атаҕар түһэрэн ааһаллар, онтуктара били илийэн тимирэр, үрдүө көстүбэт. Онно баар куһу тыынна сылдьараннар, кытыынна сылдьаран барыты үүрэн аҕалан бараннар умсаллар куотаары уонна барыта ити илимҥэ иҥнэллэр. Уонна буолаа бу Сэбиэскэй былаас олохтоммута кэнниттэн 1926 сыллаахха уже маннык лицензия биэрэллэр эбит. Бултуулга көҥүллээх буолуохтаах. Аны икки холкуой тахха иэдэнэ хыналаах туой. Аны бу кэргэн Нукулай уонна Додойус Баһылай ылбыт туохтара тураллар. Бултуурга түүлээхтииргэ иҥин анаан. Уонна манна барыта хуруйулла сылдьар. Республика территориятыгар барытыгар манна көҥүллээх буоллахха бултуур көҥүллэнэр. Булчут өбүгэлэрбит мындырдаан толкуйдаан оҥостубут сэптэрэ билигин түмэлгэ хараллаллар. Сүдү суолталаах экспонаттары инники көлүөнэ билэ-көрө сылдьарын курдук харыстаан ууруллан тураллар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Биһиги көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар, төрөөбүт күннээхтэри эҕэрдэлииллэр, ону биһиги үөрэ көтөн туран ааҕан иһитинэрэбит. Күндү оҕобутун Эрчим Захаровы бырааппытын Никаны төрөөбүт күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, дьолу, табыллыыны, баҕа санааҕыт барыта туоллун, үөрүүгүт үксээтин, баайы-дуолу элбэх харчыны эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, эдьиийиҥ, күтүөтүҥ истиҥник эйигин эҕэрдэлииллэр. Бүгүн Сунтаар Күкэйиттэн төрүттээх биһиги тыктыыр киһибит омук тылын учуутала, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайынын Савинова Валентина Афанасьевна 75 сааһын туолар, ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр үөрэнээччитэ Аркадий Петрович Евсеев илдьитин тириэрдэрин. Омук сиригэр таласпакка эрэ дойдубутун сайыннарыахтаахпыт туристаан үбү-аһы омук сиригэр таһаараллар диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Ото сайын трип диэн биһиэхэ сылы биэриилээхпит, онно Саха сиригэр ханна күлэйдиэххэ өбүн бартын көрдөрөбүт, ютубка эһиги көрүөххүтүн сөп, наһаа да кыраһыабай сирдэргэ биһиги сылдьыбыппыт. Күн доҕотторунан саха да иһиригэр сылдьыахха, күлэйдиэххэ сөп. Киһи һынньанар сирэ баһаам. Кылгас тохтобул кэтэн халгыахпыт. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнүнэн уруйдуубут айхалыбыт эһигини уонна махтанабыт бу саҥа күнү биһигини кытта саҕалыыргытыгар. Оҕоҕо төрөөбүт тыл эйгэтин дьиэ кэргэҥҥэ тэрийии, хомус дорҕоонунан төрөөбүт тылы төҥүннэрии, сахалыы ааттар кистэлэҥнэрэ, сахалыы тылга өскө логопед сүбэтэ бу туһунан бүгүн Эйгэ биэриигэ көрөөрүҥ. 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфиргэ кэпсэтиигэ кыттыһаарын, WhatsApp-ка хуруйаарын, бэйэҕит ыйытыыларгытын. Оннуттан бу сахалыы ааттар кистэлэҥнэрэ эмиэ олус диэн интэриэһинэй диэн этиэххэ наада буолар. Упсанан наһаа интэриэһинэй темалары биһиги биирдэлээхтэрбит күннэтэ эһиэхэ анаан таһаараллар. 12 час 15 мүнүүтэҕэ диэн олох сурунан кэбиһиҥ, онуттан интэриэһиргээҥҥит көрөөрүҥ сыһыарыннан, холобур дьиэбититтэн ханна эрэ барар кэммит игин диир буолаххытына сыһыарыннан эмиэ көрүөххүтүн сөп НВК Саха онлайн. Дьахтар үөрдэҕинэ алаадьы сыттаах, дьахтар кыыһырдаҕына дьиэҕэ дьыбардаах. Бүгүн Сэһэн сири биэриигэ дьахтар уйулҕатын туһунан сэһэргэһиэхпит. Биэриини киэһэ 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Саха киһитэ кэпсии ыһа тоҕо сылдьыбат, ол гынан баран арылыннаҕына, ону арыйдаҕына олох бэйэтэ сериал курдук буолар. Ону киһи ороҕор наһаа элбэх хара уутун мунньубут буоллаҕына, хара уутаттан ыраастыыр диэн өй-санаа баар. Хатаан утуйбат да буолбут дьоннору кэпсэтэн-ипсэтэн итинник хахалыы бэйэлэрин олохторугар төннөрүөххэ сөп. Элбэхтэ биһиги эһиэхэ кэпсиибит, быраастары манна ыҥыран билиһиннэрэбит. Маныаха оттон бу доруобуйа уопсайынан киһи олоҕор олус диэн суолталаах, саамай биир сүрүн баай буолар. Биир түгэн киһи өйдөөбөккө даҕаны инсулга ылларан олоҕу тосту уларыйыан сөп. Аны кэнники кэмҥэ эдэр дьон инсуллара үксээтэ, маныаха инсул бастакы сибикилэрин хайдах бастакы көмө оҥорорбутун туһунан быраас сүбэтин эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Бастакы сибикилэринэн буолаллар киһи аҥар өттө хамсаабат буолан хаалар, илиитэ, атаҕа, ол иһин били оронтон тураарылар, сууллан түһэллэр, хаҥалара уларыйан хаалар, или хатаан хаҥарбат буолаллар, иһирэйин аҥара хаҥньарыйан хаалар, сорох инсультка булнаҕына эмискэ күүстээх төбө ыарыыта киирэр, мэйиитэ эргийэр. Эмискэ кэлэр ыарыы буолар. Уһун-уһун киэҥник хайаабат киһиэхэ охсубат. Это как удар буоллаҕа дии, эмискэ кэлэр состояние. Аны биһиги инник киһини көрдөхпүтүнэ хайдах бастакы көмө оҥоробутуй? Ото бастакы көмө диэн киһи, например, охтон түстэҕинэ игин да, оттон көмө диэн скоро иһин биир ыҥырыахха наада, туох диэн баар дии, золотое время диэн баар дии, ишемический инсульт диэҥҥэ тымыр бүөлээһинигэр. Онно үс-түөрт чаас иһигэр киһи балыыһаҕа киириэн наада. Ол хаан бөллөхсүйэн тымыры бүөлээтэҕинэ, ону түргэн соҕустук аҕалыахха наада. Или тымыр быһа барыыта диэн геморрагический инсульт диэн баар дии. Тымыр быһа баран, төбөҕө хаан туран, түргэнник балыыһа кэлбэтэҕинэ туга элбэх буолар буолла охсуута, эчэйиитэ. Аһаа. Мин биир бастатан туран олор иһин төбөтүн өндөтөн биэриэххэ наада. Аһаа. Хайдах тиэрэ иһин хыппыт эмискэ сорохтор хотуолууллар игин ону туора ытырыахха наада, положениетын иһин көрүөххэ наада дии киһини. Тугун да өлөрбөтүн, эчэппэтин диэн били тугун тулалыыр тугун көннөрөн хайан биэрэҕит буоллаҕа дии. Отон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу 15 күнэ, бүгүн ото Дьокуускайга Ленин проспегар транспорт сырыытыгар хааччахтааһын киирэр. Ленин проспегын Хабаров уулуссатыттан Краснояров уулуссатыгар диэри учаастагар хапытаалынай өрөмүөн ыытылларынан сибээстээн, бу объеккэ суол үлэтэ сөргүтүллэр. Онон бүгүн олунньу 15 күнүгэр автобустар бигэргэтиллибит схеманнан эрэ сылдьыахтара. Бу туһунан мэрия пресс-службата иһитиннэрэр. Өрөмүөн үлэтэ ыытылларынан икки учаастакка транспорт сырыытыгар хааччахтааһын киирэр. Орджоникидзе болуоссатыттан Курашов уулуссатыгар диэри уонна Октябрьскай уулуссатыттан Илин Эҥэр маҕаһыыҥҥа диэри. Санатан аастахха, Ленин проспегынан Кулаковскай уулуссатыттан Орджоникидзе болуоссатыгар диэри учаастагар хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ алтынньыга диэри түмүктэнэрэ былааннанар. Онон суолга-иискэ бүгүн айанныыргытыгар болҕомтолоох буоларын. Ону пробкаҕа түбэспэккитигэр баҕарабын биһиги. Салгыы сюжеты болҕойуҥ ытык саха норуота былыр-былыргыттан туттан кэлбит маанылаах тэрилэ буолар. Ытыгынан араас үрүҥ аһы биһиги бэлэмниирбитигэр туттабыт. Маныаха бу ытык туох мастан оҥороллоруй бу туһунан салгыы кэлэр материалга билсиҥ. Саха норуотугар эрэ буолбакка, үрүҥ аһы үрдүктүк тутар атын да омуктарга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит туттар тэрилбит ытык. Ытык туттуллар эйгэтэ ас бэлэмнээһинэ. Сахалар саамай маанылаах аспытын күөрчэҕи ытыйарга, ону сэргэ сүөгэй иирдэн арыы таптайарга туттуллар. Оттон ытык диэн биһиэхэ саамай туох чугас, күндү, өбүгэттэн бу ийэбититтэн аҕабытыттан кэлбит малбыт. Холобур, бу миэнэ бэйэм убайым бу Осипов Жибкурс Николаевич бэлэхтээбит ытыктара. Бу холобур аҕыйах киһи ханнаммыт. Хэп, тоҕо диэтэргин кыра иһиккэ оҥоһуллар. Бу манан эн улахан иһиккэ оҥордоххуна күөрчэх буолбат. Хэп, төһөнөн улахан уонна уһун уонна модьу буоллаҕына ытыйар күүһэ түргэтиир. Уонна кини улахан иһиккэ, улахан кытыйаҕа ананар. Элбэх дьиэ кэргэннээх дьоннор холобур улахан ытыктаах буолаллар. Ытыгы чэпчэки тыыннаах уонна бөҕө буоллун диэн хатыҥ мастан оҥороллор. Афанасий Худогизов кыра оҕо сылдьан ытык хайдах оҥоһулларын аҕабыттан көрөн үөрэммитим диэн ахтар. Ытык оҥорорго саха быһаҕа, ону тэҥэ хатыҥ мас наада. Биллэн турар, үлэлээх диэн санаатын үллэстэр. Хайа баҕар мас иһити курдук ытыгы туттуох иннинэ арыынан, сылгы хоргунунан сотуллар. Маспын хайытыахпын наада, куурдуохпун наада, онтон эрбэтэн устуруустаан баран бу халыҥын барытын туохтаан сөп гына оҥорон бараммын дьэ манна кэлэммин дьэ кыһан хайыыр булламмын. Күнүнэн ата биир күн оҥоһуллар курдук буолан тахарын. Биир биир ити оҥоруохпун диэн. Ону ола поточно оҥоробун. Хаһы даҕаны сүүрбэни отуччаны бэлэмнээн баран биир күн бэлэмниин, оттон иккис күнүгэр туохпун туохтаһаан бүтэһигэр була дьэ хомуйуутаһаан эппиэтинэстэһэ. Түҥ былыргаттан туттуллан кэлбит биһиги ытыкпыт күн бүгүҥҥэ диэри суолтатын сүтэрбэт. Ытыгы мастан, муостан оҥороллорун сэргэ, билигин көмүс маҕаһыыннарыгар үрүҥ көмүс ытыгы эмиэ көрүөххэ сөп. Күнүгэр буолла биир атыылаһааччы киирэ сырытта уонна бу витринаттан тута көрөөттө үөрдэ уонна эттэ хайыы ытык оҥорбуттар дии былыр буола Чурапчыга хаһыс үйэҕэ буоларын билбэппин мин дьоммор үрүҥ көмүс ытык баар этэ ол ытык билиҥҥэ халы баар бу уга хаста даҕаны тоһустан дэлби уларытыллыбыта но ол үрүҥ көмүс ытык манта бу туоҕа баар диэн хэп ол ытык биһитини ийэ ууһун аһаа били түмэр ытык туһуттан көччэх иэрибит кэлэ турабыт диэн. Бу ытык хаама үчүгэйэ диэн тыыр да курдук, көмүскүүр да курдук, гынан бу биһи ытыкпыт хаамай наадалаах, уонна хака киһитин маанылаах иһитэ буолла. Хүүрбэ бес бырыһаннаах, отут бырыһаннаах, 35 бырыһаннаах сливкини начаас таһаарар уонна минньигэстэн минньигэс ханаабар буоллааны бу ис органнарбар көмөлөһөр курдук. Өбүгэлэрбит күннээҕи олохторугар иһит-хомуос быһыытынан туттубут тэриллэрэ ытык, билиҥҥээҥҥэ диэри суолтатын сүтэрбэккэ үгүс саха ыалын долбууругар баар. Күннэтэ кытыйаҕа дьэдьэннээх отонноох дагдаччы ытыллыбыт күөрчэҕи саха киһитэ эрэ барыта астынар. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Мирный улууһун таас үрэх сэлиэнньэтин сэрии бэтэрээнэ Роман Васильевич Ломкунов аатын сүгэр тохсус нүөмэрдээх оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ, салайааччы нуучча тылын уонна литературатын учуутала Светлана Петровна Гуляева Саха тылын күнүгэр анаан киэҥник биллэр бэйиэт уонна тылбаасчыт, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Гаврил Иванович Макаров Дьуон Дьаҥылы, Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин диэн хоһоонунан суруллубут романын тылбааһыттан быһа тардыылары аахтылар, ону көрүөххэ. Кэрэ дойду этэ Евгений тэһийбэт дэриэбинэтэ, дьаарбаҥ киһитэ көрдөр, кини таҥараны саныах этэ. Тойон дьиэтэ туспа кылбайан, тыалтан хайанан хаххаланан, Үрэх үрдүгэр олорор тула бааллар күөх хочолор, саһара буспут бааһыналар, антах бэттэх бөлөх дьиэлэр, аһыы сылдьар үөр сүөһүлэр, санааҕа түспүт дриадалар, саһар эргэ киэҥ сааттара онтон барыйан турара. Эйиэхэ суруйан эрэбин. Онтон ордук хайыам этэй? Кэлэйэргин билэ-билэбин кэрэйбэтим. Мөҕөн этэн, киэр бырахпаккар эрэнэбин. Саатар аһынан да миигин саныыр, сыаналыыр инигин. Дьоло суох оҥоруум олуйда. Бастаан туттунуох буолбутум да, сааппын санаа, истэн итэҕэй. Саатар биирдэ нэдиэлэҕэ дэриэбинэбэр тиийэн кэлэҥҥин, көстөн ааһыа диэн эрэнэбин. Санааҕын истиэм, кэпсэтиэм, күн-түүн көһүтэн эрэйдэниэм. Эмиэ көрсүһүөм диэтэргин, эйиэхэ суруйан эрэбин. Онегин, миэхэ бу баай мандар, салгытар олох барчата, Светка ситиһиим, дьону тардар, мин дьиэм, биэчэрим, барыта туохха нааданый? Бу кэриэтин мин үөрүүнэн биэриэх этим, маскараат бөҕүн, туохха баарбын, күлүммүн, көрбүн, угаарбын. Онно баар саат долбуур кинигэ. Хаарбах дьиэм бастаан эн биһи көрсө түспүт сирбит иһин, дьоннор уҥуохтарын күлүгэр турар мин ньээньэм кириэһин, чуумпу тумулун да иһин. Сайын трип диэн биһиги биэриибитин көрбүтүн гея? Көрөн. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэйтэн хайыҥҥы кэмҥэ араас сиргэ хынньаналыггытын, онотон хынньалаҥын эрэ буолбакка историятын эмиэ хасыһан оҥорбуппут диэһиги. Бу хайын эмиэ көстүөхтээх, онон дьэ сайыҥҥы трип хаха хиригэр ханна хынньаныахха хөбүн, уонна дьэ туох историческай хирдэр баардарын эһиги бартын билиэххитин сөп буолар. Маннатан араас илдьиттэр кэлэллэр, күндү оҕобутун Таатта Даайаматытыгар олорор Иван Иванович Масаевы бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, балтыҥ Намтан, убайыҥ Тааттаттан дьонуҥ ыыталлар. Онтон үгүс дойдулар ааннара аһаллынна, саҥа 2022 сылга дьон-сэргэ ханна айанныырын былаанныыр буолуохтааххыт. Онон салгыы айаҥҥа сыһыаннаах иһитиннэриини көрүөххэйиҥ. Ардыгар биир күн атын сиргэ сылдьыын олоххор уон сыл дьиэҕэ олорбуккунааҕар элбэҕи биэрэр дииллэр. Айан, мүлчүргэннээх сырыы, күннээҕи биир кэлимтэн тахсан саҥаны-сонуну билэрин, кыраҕа даҕаны болҕомтоҕун ууруун, олоҕу уратытык көрүү, түгэҥҥэ бэринии буолар. Билигин төһө да хааччах кэмнэр турдаллар, үгүс дойду аана аһаҕас, киэҥ Арассыыйа сирдэринэн тас дойдуларга сынньаныахха сөп. Омук ирдэрин эттэхпитинэ, оттон хаамай холобура удамыр холора хаччытынан уонна удобство семейного отдыха Турция буолар. Билигин Турцияҕа как раз с апреля, середина апрелиттан уже сезон саҕаланар. Онтон Египет. Ити страны буллаҕына Турцияҕа холобура обязательно холора любой российская вакцина баар буллаҕына бассар, онон таһынан эмиэ переболевшай киэнэ эмиэ ааҕыллар. Онно дети до 12 лет ПЦР-тан освобождайся гыналлар. Египетка буллаҕына обязательно вакцинация спутник V баар буолуохтаах, либо ПЦР тестынан. Билигин холобура бу хаамай чугас даталарга көрөр буоллахпытына Доминиканаҕа, Куба, онно Мексикаҕа сезон буола турар. Онно олох муората даҕаны ылааһа үчүгэй, онно погодата. Онно буллаҕына аны тох ПЦР, онно вакцина туоха оһох надо. Это требуйдаабаттар, свободный въезд. Айанныырга харчы эрэ наада курдук саныыбыт. Ол эрээри саамай сүрүнэ баҕа санаа уонна сөпкө былааннаныы буолар. Соҕотох эрэ буолбакка, дьиэ кэргэҥҥинээн сири-дойдуну көрөрүн биир бастыҥ дьол. Дорооболорун, мин Лена Семенова диэммин, икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс игирэлэр, билигин алталаахтар. Бу күннэргэ Шри-Ланкаттан көтөн кэллибит. 2019 сыллаахтан айанныыбыт оҕолорбутун кытары уонна Таилаҥҥа чыппыт, Вьетнамҥа, Индонезияҕа, Малайзияҕа, Южнай Кореяҕа, Турцияҕа уонна Египетка. Биһиги уһуннук айанныыр буоламмыт маршруппутун бэйэбит оҥостооччубут. Араас-араас агрегатордарынан скидкаҕа эгин түбэһэн билиэппитин атылаһааччыбыт. Уонна быйыл кыһын Турцияҕа барыахпыт иннинэ переводчигынан суруйса-суруйса хаһааҥҥа суруйбуппут уонна үчүгэй баҕайы квартираҕа түбэспиппит. Быйыл барыахпытын иннинэ кэргэним Тинькофф бааҥҥа карточка арыйбыт этэ. Ону ол условиятынан биһиги биэс киһи кинини кытары страховка киирсэн бассыбыт. Ол же бааҥҥа атын карточкалаахпыт, онон биһиги ону маны атыылаһаммыт, миилэ муһаммыт, Москваттан төрдүөн уонус тыһыынчаҕа көтөн кэллибит. Мин санаабар оҕону кытары айанныыр саамай сөптөҕө диэри муораҕа уопсайынан оҕо доруобуйата сайдан, атын культураны бэйэтин хараҕынан көрөн, кугааҕынан истэн, атын оҕолору кытары оонньоон, дэлби сайдар буоллаҕа дии. Күн сирин кэрэтин билэ, сирдээҕи дьол үөрүүтүн толору ыймахтыы, олохтон үөрэ эрэ сылдьыаҕыҥ уонна хайаан да айанныаҕыҥ. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу манан биһиги биэриибит түмүктэнэрэ аа-дьуо тиийэн кэллэ, хомойуох эбэтэр үөрүөх иһин диэн этиэххэ наада буолар. Биһигини кытта күн ахсын саҥа күнү кытта тэҥҥэ уһуктун, күҥҥүтүн бэрт сэргэхтик, ситиһиилээхтик саҕалаан. Бүгүн ото сулумах дьоҥҥо, соҕотох сылдьар дьоҥҥо дьон-сэргэ сүбэ-ама биэрдилэр. Хайаан даҕаны ото икки саҥаргытын булуҥ, дьоллоох буолуҥ, таптааҥ, таптатыҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Киһи отто болоххо кэлэн баран сирдээҕи дьолун аналын хайаан да билиэхтээх. Көрсөххө диэри. Буоллун эһиэхэ. Дьоллоох буолун.